Talofa, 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 talofa lava. E he he. Ia e faatalofa atu i lenei taeao matagofie ia i lona malūlū i matou i Queensland. Ia e faatalofa atu ai le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu. Ia aemaise lava ia nai tinā matutua, nai tamā matutua aemaise atunuu nei tatou te i ai, faia si malūlū iā outou, ia ou te faatalofa, pupulu ae alo i afu ma, ia ma e maimoa mai, nai tinā matutua, tamā matutua, faatalofa atu ai le aufaigaluega totofi a le Atua ma latou faletua, o le a le Ekalesia o lo o outou galulue masu ai le ipuvai o le soifua, ia faatalofa atu la outou auauna i lenei vaega o le taeao. Ia, lea ua 10 ia matou. Ia, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia i le lavaloa o le tatou atunuu po o fea le matavao o le lalolagi o lo o outou saili manuia ai. Ia, faatalofa atu. Malo afua ae la ua maua lenei taeao matagofie. Ina ua faaopoopo e le Atua lo outou soifua ma so matou ola, ua tatou maua ai se manava ola. A o se aso e toe faaopoopo, ia tatou te ola ai. Ioe, manaia upu o le pese sa tafolauina ai le tatou faamoemoe i lenei taeao. Afai o oe o se matua alofa, toto le fatu ina ia ola. Le taua ma le aoga lea o nai o tatou tuaa ua mavae lea tatou te pesepese ai pea, ia ma manatua pea upu o lenei pese. Le atamai o le tinā ia Eseta Fuateevale na ia tusia ai le pese lenei, ae mamao lava lana vaai. Afai o oe o se matua alofa, ia tausi ma faapelepele le tama ina le teine ia ola. Lea la ua soifua ma tatou feola, ese le matautia. Galuega ia nai o tatou matua ma nō tuatuaa, lea ua tatou penei ai ma tatou viia ai le agalelei o le Atua, ia ina ua toe faafoisia lo outou soifua, ia ma so matou ola. Ia ou faafetalofa atu foi lea i nai au uo, nai ou tuafafine, o nai ou uso, o outou uma o nai ou tuafafine, outou uma nai ou uso, lea i luga o upega tafailagi. Ae e silafia mai e i ai ata ia e pei ona ou fai atu. A o lo o i ai sou ata i luga o tatou, ia, na tago le imeli ma sau ata manaia, avatu i luga pei ona fai atu. O le taua o ata ia i luga i tua atu o au ma ata ia e avatu muamua, e faaiu ai tatou. Tatou te manatua ai pea i se tagata lea ua maliliu. E i ai nai tagata ia ua maliliu i le e i ai latou ata i. Ae o le avatu pea ma avatu pea e manatua ai pea. Ia, lea foi vaega taua o le tatou auaunaga e momoli atu ai. O ai lava la i latou, o tau aiga i latou, e i ai ata ia e avatu i luga o tatou upega tafailagi, ua faiilagi le folauga ma le tuligasia o le aiga Sa Tagaloa. Ia, tatou te momoli faatasi ai o tatou alofaaga ia mo i latou, ina ia latou maua pea ia le gata ina ia maua le mafanafana o le Atua, ia aemaise foi ia so tatou foi malosi, ia o tatou soifua ma ola pea. Ia ona ou faatalofa atu foi lea i nai uo ma nai paaga i luga o upega tafailagi. Malo a Logo Painatuala, ia e faatalofa atu ia Logo Painatuala i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo afua i lau maua i lau ia lau Afioga Tuala, ia malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia tasi o tamaitai lalelei o ni Faiumu Samuelu, faa-good morning atu, ia faamalo le soifua manuia. Malo lava i moni Faiumu Samuelu lenei vaega o le taeao. Momoli atu alofaaga le turisi ia te oe ia ma si ou aiga ma nai lua alo. Malo le faafetai foi mo le share ma le follow o le tatou polokalame aemaise foi la outou subscribe i le tatou polokalame. Faafetai tele le uma le le agaga o le faafetai tele te faatalofa atu ia tuafafine ia nei Faiumu Samuelu aemaise foi ia Logo Paina Tuala, ia Cecilia F Toala. Malo lava Cecilia, momoli atu alofaaga ia i le fetalaiga foi ia Toala ia i lenei le itu i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia lau Afioga Toleapai ia po o le susuga foi ia Lili o le Veli, se tasi foi o tatou uso, ia se i tulou le paia o lau Afioga. ia sa avefua foi le tatou atunuu e ala i faipelega. Ia, malo. Tama tuai o le maea, ia Lily o le Valley, po o le afioga ia Toalepai, ia, malo, faafetai tele. Faatalofa atu i le afioga Laulauafolasa, Folasa, Sufia, ia, Tomasi Alosio. Faatalofa atu Laulauafolasa, ia ou te iloa na ua e faigaluega, ia, e molimau mai pea i le tatou polokalame, ia, momoli atu alofaaga i lau afioga Sufia Laulauafolasa. Faapena foi ona momoli atu alofaaga i le afioga ia Leota Marie, ia, Alosio i lenei vaega o le tatou polokalame. Tina Fata Heleta, ia, e faatalofa atu faa-good morning, faafetai foi faa-good morning mai, ia, malo foi le soifua manuia. A faatalofa atu Lolesio Kapeli, faafetai tele lava mo le faatalofa i lenei taeao matagofie ma le malulu. A faatalofa atu ai Lolesio Kapeli ia te oe ma si ou aiga, ia ma nai lua alo. A Isitolo ma Melford, faafetai tele mo le faatalofa Isitolo Melford, malo faafetai tele le agalelei. Ia le gata i lea, Elena Patu, faafetai tele lava Elena Patu, ia momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega. Ola, ola, am, le tele o le mau fatu mumu, ia o lo o siosiomia ai i luga o le tatou YouTube channel, ona o le matua tele o fatu mumu, ia ua tapenaina, ia, e le le ioe ia Elena, Elena Patu, le fatu ia Elena Patu, aemaise ai foi ia a Mace Moa, a malo lava Mace Moa, Elena Patu, faafetai tele ia i le tele o tatou fatu mumu, ia malo. Faatalofa atu ia Francis Jose, Alou, talofa lava Francis Jose i lenei vaega o le tatou polokalame, ia faa-good morning atu foi ia te oe, si ou aiga, malo. Faatalofa atu, a tatou master le mafuta mai. Kia ora! A, talofa lava, ia faaua faataape, ia le tatou poo, a, matua le, ioe, leai lava se se maua oe. Faatalofa atu ia te oe si uso pele, faaua faataape, ia, lea foi ia tatou vaega o Fale Natapu lea e, a, ia momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le taeao. Faaua faataape, ia faafetai tele. Faapena foi ona momoli atu alofaaga ma le faafetai tele lava i le pule o le tatou meta, ia le faletua ia Fale Natapu, ia aemaise foi le susuga ia Luaiva ma nai lua alo. Malo le saili malo, faafetai tele. E faatalofa atu Nomeneta Maluafou, malo lava Nomeneta Maluafou, faafetai mo le faatalofa nei taeao. Ia, malo foi le soifua manuia ma le lagi e mama, tatou feiloai foi i luga o upega tafailagi. Ia, viia le Alii. Fale Natapu, faatalofa atu Fale Natapu. Fili mea lelei Tonise Nona. Talofa lava fili mea lelei. Faafetai mo le faatalofa. Ia faamanuia atu le Atua. Ia fili mea lelei Tonise Nona mo oe ma le aiga i lenei vaega o le tatou polokalame. Vaosa Toleafoa Poliko. Faafetai tele lava Vaosa Toleafoa Poliko. Ia malo soifua manuia. Ia Tuala Faalaa Efi Patea. Talofa lava mafuta atu fea Jim Sini ia faatalofa atu Tuala Faalaa Efi Patea ia malo soifua manuia. Ia faapena foi ona faatalofa atu tatou mafia lea i Amerika ia susuga le master lea ua vaai atu kolegi tamaloa o Niki Fomai. Malo lava Niki Fomai, faatalofa atu ia te oe ma si ou faletua lalelei ia i ina i Amerika i lenei vaega o le taeao po o le afiafi foi a outou, ia faamanuia atu le Atua. Serena Siosi, faafetai tele, malo le soifua manuia. Lau Afioga Fonti, faafetai tele mo le faatalofa. Serena Siosi. Faatalofa atu Tau Mataafa, malo, malo le soifua manuia Tau Mataafa i lenei vaega o le tatou polokalame. Rose Tupuola, malo lava Rose Tupuola, ia faamanuia tele le Atua mo oe ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu i si ou uso a le Afioga i le Gafatasi, ioe, malo mafuta mai Fuimaono Vesi Seli, ia faamanuia le Atua i ou tiute ma au galuega, lea lava e matauina atu ma matau atu le atunuu, ia i le tele o lau faatoaga aemaise le atinae i tulaga e pei ona i ai lau fatuaiga tausi i totonu o so tatou atunuu. Momoli atu alofaaga mo oe, ia lau Afioga le Gafatasi, Fuimaono Vesi i lenei vaega o le taeao. Rose Tupuola, talofa lava Turisi, ia, faafetai tele lava Rose Tupuola. Tumafono Ese, faatalofa atu, malo Tumafono Ese, ia faamanuia atu le Atua ia te oe Tumafono Ese. Faafetai foi mo le faatalofa ma lenei vaega o le taeao. Tulaniu Telei ia Seufatu, ia, Faatalofa atu Tulaniu Tenei Siofatu, ia malo. Faafetai tele lava Lositua, ia talofa Lositua tele lava le, le faatalofa mai, ia e faatalofa atu foi ia Lositua i lenei vaega o le tatou polokalame. Faafetai mo le polokalame, maua pea soifua manuia. Faafetai le talo, ia aemaise foi i latou uma lava le mafuta mai luga o upega tafailagi. Siu Asivao Satele, ia malo lava, malo lava Siu Saivao Satele, malo faafetai tele. Tau Mataafa, Serena Siosi, malo lava Niki Fomai, ia malo, malo faafetai tele. Fa Aiurupo, malo lava, faafetai tele Fa Aiurupo, ia vao, ia, aemaise foi Vaosa, Toleafoa Puliko, ia malo. Faatalofa atu foi i nai o tatou pei ona i ai Elena Patu, faafetai tele Elena Patu, ia aemaise foi ia Lafaele Mageo, malo lava Lafaele Mageo, ia malo soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Faafetai tele lava mo le tele o nei fatu, tele o nei foi vaega ua outou tapenaina. Faafetai tele Fale Natapu, ia toe faatalofa atu i lenei vaega o le taeao. Faafetai tele la feiloai, Cap, ioe, ia, Cap feiloai, feiloai, malo. E faamalulu atu pe a leaga e fai la si mamao o le tama lea. Soo faatasi Maureen, malo lava soo faatasi Maureen, ia malo lava. Toe faatalofa atu ia Antonina Pio, malo Antonina. Faatalofa atu, happy Tuesday. Malo lava Elena Patu, faafetai tele lava. Ia, aemaise foi ia latou ia e mafuta mai, ia e se i ou toe vaikasi atu ai ia i latou nei, ia ona o lea ia Amelia Faamoana, faafetai tele lava Tito Loua. Faafetai tele lava Tito Loua lenei vaega o le tatou polokalame, ia malo le soifua manuia. William Bitterbone, faatalofa atu William Bitterbone, faafetai tele lava, ia manuia foi lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi ia Otinelu Pologa. Faatalofa atu i lau Afioga Mulipola Otinelu Pologa. Momoli atu alofaaga i le Afioga ia Lilomaiava, ia si ou faletua i lenei vaega o le tatou polokalame, ia Baby Faith Suisala, ia malo, malo lava, ioe, Baby Faith, ia Suisala, ia faatalofa atu, talofa, talofa, talofa lava. Sili Alasana ma i latou mafuta mai. Ia e faatalofa atu ia te outou uma lea mafuta mai luga tatou upega tafailagi, Serena Siosi, Maria Simoti, ia talofa lava Maria Simoti, ia malo. O le vaega taua o le tatou polokalame i le taeao lenei e fai si manaia ona o le tulaga pei ona i ai ia tatou update tulaga pei ona i ai. Ae faatalofa atu i le Afioga ia Tagaloa Sa i lenei vaega o le tatou polokalame, ia ma le tatou fale YouTube. Aua ne i galo le autū o le tatou polokalame i le taeao lenei. Le atinuu Wayne, Wayne Farm, fea o ave uma i ai le 250,000 na faamatuu atu e fai ai fale o fono faavae. Ioe, vaega na tatou te faautū i ai le tatou tala, ia ma nisi vaega taua lava pe a maea le tatou ad lea. MK Pepper Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain po o le tuatusi o le Shop Number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. aua te pule. Pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susu mai lava, faasino loa po o le a tonu le style e te style ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le shop number 2A 319-321. Susu mai! Kei, Kei, e fia le tau le tatou o te ulu. O ne galo ia te oe, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia na o le galo i le tatou fale utiulu na i totonu o Red Bank Plain, ia, i ai nisi o latou o lo o faapena ona umi o tou fofoga, ia le avanoa lena tatou te feiloai ai ia i le tatou fale utiulu lena. Ia e faatalofa atu ai lau Afioga Tagaloa Sa Junior, ia aemaise foi ia le aufaigaluega. Faatalofa atu ia Tuiloma Tanu Marvin Safe, ia i lenei vaega o le taeao. Talofa ia te oe le uso, ia malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia i le fetalaiga ia Levaopolo Levaula Malo Teavale Wright, ia le mafuta mai Niu Sila. Ah, malo lava ia i le fetalaiga Levaopolo, ia ua misia atu lava oe tinā le o tatou Ekalesia. O nisi ua le momoe lelei, fai mai e moe mai, le vao, le vao, ia, i vaega ia i, ia e faatalofa atu ai ia te oe le Vaopolo le Vaula Malo Teavale Wright i lenei vaega o le tatou pokalamu. Faatalofa atu Taateo Iloa, ia mai si o tatou motu i Tutuila, ia malo lava faatalofa atu, faatalofa atu se tasi o, ia, tasi o tinā lalelei o foi le tatou mafutaga. Lea foi luga o upega tafailagi, e fatua ia Lea Ann Mikaele Schuster. Talofa lava lea, ioe, faafetai tele lava lea mo le faatalofa, ioe, o le sifi lea, ioe, o mea tumutumu o le tatou atunuu, ia e ai ai uli ai lava faletua ia Lea Ann Mikaele Schuster. Ia faafetai tele lava, ia momoli atu alofaga vaosa Toleafoa, ia faamanuia atu le Atua mema fo a fono ia, ia malo ma se foi ia Vaea Setu, faatalofa atu Vaea Setu, ia ma i latou o lo o mafuta mai Ripine Navy, malo. Faafetai atu ma faamalo atu ia i le afioga ia Mano. Malo Mano P Foleni, ia Nunsi faafetai tele lava i lau afioga Mano Foleni, ia Semi Foleni, ia le mafuta mai le tatou polokalame nei vaega o le taeao. Maimoaga Eva Timu Fomai, ia e faatalofa atu. Malo lava Maimoaga, Tasi and Mary, malo lava, faafetai tele ia te oulua, ia aemaise foi F Mary Tuitua, ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Laki Faleiva, ia faafetai tele Laki Faleiva, Maria Simoti, malo, fa good morning atu foi Maria Simoti, ia mo oe ma le aiga i lenei vaega o le tatou polokalame. Helemene Jina, ia Ifi, malo lava Helemene, ia malo. Nina Tolepai, ia talofa lava Nina, tatasi foi lea tamaitai o le tatou mafutaga lalelei i luga o upega tafailagi. Pei ona fai atu, lafo i outou ata lea vaavaai atu, e pei o le taoto mai o le ataata o le fepulafi mai o auro i totonu o le sami. Faatalofa atu ia te outou i nai faletua o le tatou mafutaga, ia aemaise ai nai tama, nai uso ma nai tuafafine, ia le tua atu o le tatou polokalame nei. Ami Kalepo Pilagi, faatalofa atu. Malo Ami Kalepo, ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Aua ne i galo sau vai sasalapa, pei ona fai atu, tasi lava lea vaega taua, aua ne i galo ia te oe. Ioe, o le vai lava lea, ia e te maua ai le a, maua ai le atoatoa o lou malosi. Ia aua ne i galo. Vili tatou telefoni, 04 03 291 814, ma i latou ia e valaau mai le vai, ia, lafo mai, ia, ma le mea e lafo atu ai, ae faamalo faafetai ia i latou o lo o latou inu pea i lenei vai. O le vai lea, ua taua o le vai o le vai o le ola, saogalemu ai le soifua maloloina. O le vaega foi lea sa pei ona fai atu, E le faigata e le turisi ona faatoese i se mea e sese ai lana tautala i luga o la'u platform. Ananafi na ou avatua ai le ata o se tasi foi o tamalii o le tatou atunuu, lea e CEO le tatou LTA. Ona outou silasila i le ata lea. Le ata lena na avatu ia na ona i le matauina foi lea o le tatou polokalame, ia o le CEO ia o ia tonu le e tutusa lelei lava la ia foliga foi o le afioga foi ia ia Pouli Keneti Faulalo, ia ma tagata lea na e i ai le ata i se uma avatu a. Ou te faamalulu atu ai ma asu atu ai vai malu i puega ia i lau afioga Pouli Keneti Faulalo, ia e tusa ai foi ma se sese o le ata na tu, e ese le ata na tu e tuu i luga, ia peitai ua tuu atu ai i luga le ata lea, ia ua ua mix up faatasi le ata lena, ia ma le ata sa faamoemoe e avatu i luga. O le ata tonu lea sa na manatu e tatau ona avatu ai, a ua sese le omiga atuga o le mea, a o le ata tonu lena, ia o le tamalii lea sa tupu ai le mea lea na aumai ai le tusi lena. O lana tusi lena, ia o le tamalii foi lena, ae pei ua avatu le ata foi o si ia le afioga foi ia Pouli pei ona outou silasila mai, ia lena na avatu ai le ata lena, ia ae pei o feeseeseaiga lava i tulaga foi lea, ia pei o le taimi e added ai le foi lea foi, ia pei ona fai atu ou te faamalulu atu ai i le tulaga pei ona i ai foi le ata o le tamalii i luga o lau platform, ia asu atu foi vai malu i puega. E leai lava se faiva e asa, leai se e mamau. Ia le talitonuga, ia tatou fale foi i fale o le Atua, ia lou finagalo pe afai foi ua aveseina atu le ata, ia ae pei ona fai atu, o le ata sao lava sa tatau lava ona i ai, ia o pei e tau foliga tutusa. Tasi lena vaega sa tau vaai i ai, ia o le ata o se tamalii, ia ae pei foliga e tai tutusa pei o le tulaga lena, ae faamalulu atu. Sese, pei ona fai atu, e le faigata le turisi ona faatoese nai uo ma nai paaga. O tamalii foi lea, le afioga ia Pouli, tamalii lea. O tamalii lea e fast maoioi lona tupuaga. Fast maoioi. Ia pei o le tulaga lena lea ua avatu ai faamaisega ma le faamaluluga i lau afioga, ia aemaise foi ia si ou faletua ma le nofo alo tulaga pei ona i ai. Ae o le ata sao lava o le tagata lea, e ala ona ou fia talanoa i le tagata lea, o le fesili lea e tulai mai. O lea e taumafai mai le tagata lea ina ia toe ofi mai totonu o le LTA. E le faapea la e ofi mai ona e sau e faigaluega, ae ala ona sau ina ia faamavae aloaia o ia e fia alu i le palota a Vaimauga 3. O le e ala ona ou avatua le ata lea, ona o se mea matautia lea e tupu, o tagata ia solitulafono, aemaise lava tagata o le HRPP. O lea latou te iloa o lea e aafia lo latou tamaliiaga ia i totonu o Matagaluega a le Malo. A o le a le mea lea e tau sau? O lea ua tau sau e suesue avanoa, ona o lea e pei e faaoso mai e sailele, e sau i i, aua e pau lea o le auala e mafai ona sau ai, o le a? O sau e toe faatoese, ia toe enter i totonu o le LTRA, i le LTA, ona faamavae aloaia ai lea. A. E ala ona avatua le vaega lea, ona o tagata o lea e sauni mai e a, e nonofo i totonu o le Palemene. O tou silasila la i le mea lea e tupu i le HRPP, pei ona fai atu, o au e HRPP mai lava le tumuai e tau i Alofi o ou vae, tulou. Ou te HRPP maoioi. Ae na tulai mai loa ma filifili loa le faigamalo e i ai le Atua, o i ina na suia ai. Ma e le sui ai la lou lagona i le taimi lena. Ae ina ua ou vaai loa ua aafia le tamaliiaga o le body lea o le atunuu o fanua ma suafa i filifiliga leaga a le HRPP, o i ina na amata mai ai loa. A o au, Ua lelei ia ma mafutaga ma toeaiina lea. La e malamalama le toatele. Lea e kuki silasila i luga o le tele o aka ma aka le toeaina pue. Mea au fai lo matai, ia. Ka fia, a fika atu taimi fai, 89 na fai lo matai. Ai ai foi ma se toeaina i, a. Ala la o talanoa atu i mea ia. Na tago loa le tamaloa i le fatu o le atunuu. O i ina na amata loa na. Pei ona fai atu, o le tagata lea sa nofo i totonu o le, o le, totonu o le mea lea na fai sailele, o ia na na iloa le taimi na fua ai le toeaina le mea la, la aveese le, leva ona ou iloa le taimi la sui ai le itu auala. Na ou iloa le taimi lena ae le i faasalalau faalauaitele. Ona o le taumafai e faapaū i lalo le, le aitalafu ia Saina, ae lau mai taavale a Saina. O i ina mai i auala na, na amata ai loa na, na ou tau ae tu mai loa ma le Malo lea, o le laveaiina. Lea tatou omai loa tatou o i ai. E oo mai la le taimi lenei, seiloga e toe tu se isi HRPP e sui uma tagata. Se isi Vaega Faaupufai ae faaigoa le HRPP, a o tagata tonu na e tatau mo le agaia o le faigamalo, ia, tatou lena. A o tagata uma lava ia, ua silasila foi la i le mea lea na fai e le Iuni Lakapi, fiu e taumafai e a? Fiu e taumafai e aveese. Aisea? Le ituaiga auala la lea e fai i mea lea na ou tala, lea e i ai mea lea. E tiga na soli le Tulafono, ae taumafai lava e a? E apaka i totonu. O le mea pito sili lea na leaga, o lo o taumafai pea le faigamalo e aveese tagata ia e faaleagaina totonu o le lotoifale o le Malo, a o lea e taumafai mai lea sau e fia alu e ave lana tusi lea i tofia toe fia enter i totonu o le a. Pau lava le mea o le tagata lea ia toe tu lava lona vae i totonu o le LTA. Na faamavae aloaia loa lea. A ou te faafetai, ana le maua nei la le mea lea na tuli ai, faamalolo ai. O ai lea la a tautau ai mea ia? O le faigamalo. Ioe. O le faigamalo. E ala lea na ou avatua ma na ou le talanoa atu ananafi leaga sa fesi le tele o le vaega na ou fia talanoa ananafi. A o le vaega tonu lena, ia lea pei ona ou avatua le tagata lea. Ioe. E le taitai talafeagai, o tou ia Vaimauga 3, ou te le faatonua la outou tofa. Pei ona fai atu, leaga o le fafine lea e nofo mai nei le, le sui o tinā lea i totonu o Vaimauga 3, tasi lena tagata faaletonu lea i totonu o le fono faavae o Vaimauga 3. E mo'i lava. Talosia ia alu alu fuafuaga a le Komiti ma le Fono Faavae tuli ese le fafine lea, le sui tinā o le latou uma ai ma lau tama lea. Ioe, ko vaai i solitulafono ae fia o i Palemene. Leaga e pau lea o se faigamalo latou te talia tagata solitulafono. O le a se pini o le tala lea? Ia, e avatu pea Peseta Vaifou maliu ai tagata, maliu fasi o tagata. A, Posini lele maliu, a, kia pea fasi o kia Posini ma lana, ma lona, ma lana auvaega lana ia avetaavale. A, Salapinati toatele. Sailele lele na, na ia faufauga le maliu o Luagalau. Mea la na e a, o le vaega tonu lava ia le HRPP lea, o le vaega faaupufai fasi o tagata. Lea la na lea e gaugau mai ai e avatu matou i Samoa Taloka e taofiofi ai mea ia. A, tasi la na vaega na ou fia faasoa atu i ai, ona o le tagata tonu lea sa avatu ai le tatou post, a ua sese atu ia i le a le fetalaiga foi ia Pouli. Faatalofa atu i si ou uso i le afioga ia Felenuti, malo lava Felenuti Numiamalii feagaiga ma le faletua, ia momoli atu nai ou alofaaga ia i le afioga ia Alo o ia Moananu, Maluelue ma le faletua, aemaise foi Falefata Kepu ma le tausi, ia ma Satulua Tumafono. Faatalofa Isaako Lafaele, ia faafetai tele lava Isaako Lafaele, Fuiava Manu Tupou, ia Malo, se matua manaia le tatou evaevaga. A, faatalofa atu foi ia Auafa Laulu, ia malo, ia talofa lava Auafa Laulu, Soalupe Sila, a, malo, ia toe faatalofa atu i le uso ia Pepeli, a, talofa lava Pepeli, ia malo ia te oe le uso ma si ou faletua lalelei i luga o upega tafailagi, ia toe faatalofa atu ai si ou uso ia a a Fenuti, malo. Losi Papalii Hamo a a a Matiao, talofa lava e o se a whakamalo a talofa si tuafafine mafuta mai Niu Sila, Ia, Losi Papalii ma John, malo lava Lafaele, Isako Lafaele, ia, faafetai tele lava, ioe, ia, malo le soifua manuia ma le galulue i foi vaega o le tatou Loma talofa lava lou uso ia Loma Ropati, mafuta mai Adelaide. Momoli atu alofaga ia Shona, aemaise foi le auso i Adelaide. Momoli atu alofaaga ia te outou uma i Adelaide i lenei vaega o le tatou polokalame. E i ai le talitonuga o lo o faapena ona tatou fiafia ma tatou faafetai o lo o maua pea le soifua lalelei aemaise lagi e mama i la outou faasausauga Samoa. Ia ia lala papaaao ia i totonu o so tatou aiga i Adelaide. O Adelaide, o ai tagata o lo o fia maua ni galuega o lo o fia mai i Ausetalia? Na o Adelaide e te maua ai le atoatoaga. Tagata saili malo ma a tagata a faapea i nisi o fia mai Niu Sila i nei. A maua so avanoa o te alu i Adelaide, Adelaide o le nuu a e o mai tagata kamupani la popoe sue solo tagata faigaluega shopping center. A laga foi o pei o oe malolo ai tagata milionea. A latou te nonofo i o ona latou foi e e le toe fia faigaluega ai, a, ona, ioe, e te alu lava, e omai tagata e sue solo tagata e faigaluega. Ae manatua tasi lea sitete o Ausetalia, o lo o i ai ia main point a mo mea o o foi sa i ai le Nissan, o sa i ai le Toyota, o latou uma lava sa faafoe mai o, ia le mea la lena, a e fia sau la outou i Niu Sila, fia malaga mai i inei, ae maua se tou avanoa tou te o i Adelaide, ia ua outou laki. A. Ia, o le tasi lena faatalofa atu foi ia i latou uma lava o lo o aumau i Adelaide. Ia, vaai a le uso ia Loma ma fuli lava le life i Adelaide. A, ia, faafetai tele lava ia te e Tevise Wilson, ia, malo e Tevise, e Tevise, malo lava Wilson. A, Tuna Avau Memea, ia, faatalofa atu Tuna Avau i lenei vaega o le polokalame, faafetai tele, ia, le mafuta mai, a, Palepa le Malu, ia, lena. O le isi vaega o le tatou faasoa, a, pei ona fai atu i le taeao lenei, o le autū lea o le tatou faasoa i le vaega tonu lea na ou avatua lea e autū ai le tatou polokalame. O le fono faavae lea Faleata 2. O le tagata lea o Leatinuu, o le tagata ua matuai faufauleaga, o ia tonu lea, lea na te aumaia tala taufaasese mai le Observer. O le faaletonu lea e tulai mai ia Faleata 2, manatua lelei mai le amataga o ai sa i ai, o Leatinuu. O ia tonu lea, lea sa ia faia le fono faavae. O le faletua ia Mary Taeu, faatoa ofi atu lava ia i le 2005 e oo mai i le taimi lenei. Lea ua aumai i luga o le Observer le matua faaletonuga le mea lea ua aumai i le Observer i luga. Ma le tuuaiga o le 2022 na amata mai ai ia Mary Taeu seia oo mai i le taimi lenei. Lea e tulaga ai le mea lea e tulai lea e faaletonu ai nei. A ia manatua lelei, faatoa agai atu Mary Taeu i le 2025 e oo mai le taimi lenei. O le tele o vaega lea sa tatou faasoa i ai, ua le o toe i ai i Vailoa le tatou fono faavae. Ae i ai si vaega lea ua tulai mai i le fono faavae i le fale lea. O le mea sao lava latou ia ina ia malamalama, ua uma le a, le lisi i i le mea lea. E le i toe extend-ina le lisi. A o le mea lea ua tupu, e agai atu ia nisi o komiti ia e lau mai mea, ua tele na lau ia ai, na lau e Leatinuu i lona fale. O le mea pito sili la lea ona leaga, o lea ua amata ona pei o atu le ausaiga e tapenapena i i, masalo lea o le a rent e saiga, ko vai tamaloa ese le poto, poto leaga a. A o le tele o meafale ma mea ia sa i i, mea sa vaevae ai potu ma tulaga faapena, ave uma i le atunuu. Lea la ua outou faafofoga i si vaega lea so avatua, a, e lelei lava le avatu o vaega ia, ina ia matua mautinoa ai le moni o le tala lea tatou te faasoa i ai. Ale lea ua, ia, o le ua avatu i o le fale o le afioga i le sui usufono, afioga ia Leatinuu. Ia, o la matou omai e, leaga e tatau ona faamalamalama. Tele le mau lapisi ma le mau gasu lea e avatu i luga o le newspaper le Observer. O le itu faanoanoa lea e i ai o le i le talitonuga ia aua e iloga pe 200 ma tupu afe le tupe lea na aumai e lipea ai fale ma faafou ai fale. E matou la talitonuga o mea uma ia tai pei o Faamalama ma main door lea i luma i i, o ia Malulu, o mea uma ia e tatau ona ave i le Fono Faavae. Ia, peitai ane na o ea ma mo cameras mea ia o lea la a mafai ona tatalai e matou. Ia, a o lea na valaau atu i le afioga i le sui usufono, ia fai mai lana saunoaga o Faamalama ma mea uma lava ia e oo i le umukuka na tototaga ia koe i o. Mea uma lava ia na fai e fale. E leai se tupe a le Fono Faavae na faia ai. Ia o le fesili tele lava la lena lea o le a tulai mai, ia aua o mea aupito sili lava ia ona taugata, pe pei o Faamalama lea tou te tilotilo mai ai i Faamalama na, ia atoa ai ma le main door tele lea i luma. Ia, ua leai e le faapea o se o le mea lea na mafua ona fai atu le live ina ia nofo silafia leaga o lea e tele le mau gasu lea e avatu i luga i le tulaga o le fono faavae. O le fono faavae lava ia ua mafua ona mei ese mai i ona ua uma le lisi. Ua i ai si au vaega lea ua omai i i lea matou te omai lea e faagaoioi ai le au Saina lea i i lea o le a so o le masina lea na tea nei na uma ai le lisi. Na la ua uma ona tapena atu le fono faavae i gauta i le primary school a Vailoa Faleata. O i ina lea o le a amata ai le fono faavae fou. A o lea matou te omai e fia aveese uma atu ea malulu ia, mea ia o aseta ia a le fono faavae sa faaalu ai tupe a le fono faavae na fai ai. Ia, e i ai foi la ma le talitonuga o matou o le main door lea i luma i i, o Faamalama, mea uma ia, o mea o aseta a le fono faavae a Faleata 2, lea sa faaalu ai tatou seleni ma le 200 ma ona tupu afe lea ou te iloa lea na aumai i le amataga i le e faaleleia ai ia fono faavae i itumalo taitasi. Ia, o isi mea la ua avatu i gauta tai pei o le pusa aisa ma isi vaega. A o walls uma ia na fai ai i laupapa mea uma lea na pasisi na vaevae tonu i i lea matou te omai ua leai ma se mea. Ia, o lea na valaau atu i le afioga i le sui usufono fai mai se i ai se taimi faaoo atu i uta i o. Faatoalaga omai latou lau i o i lona maota. Ou te le o mailoa po o le a le mafuaaga ua lau ai i o. Aua sa tatau ona lau atu i uta i le mea lea i le fono faavae. Ia o la ua uma ona fai mai lana saunoaga e se taimi ona faaoo atu laia, ia se i faatalitali pea la. A o ea malulu mea ia ua uma ona fai mai e lea na matou finauina e tatau ona talai atu ea malulu o mea uma ia sa faaalu ai tupe a le fono faavae, lea ua uma le lisi, faatoa aveese uma mai e oo lava i moli. Aua o mea uma ia o lou talitonuga o mea ia na faaalu ai tupe a le fono faavae na lipea uma ai, fai moli, o palaka, o solar light la i fafo, o mea uma na e tatau ona ave. So o le faamalamalamaga saoga la lena o le fono faavae Faleata 2, o la ua amata le ofisa i gauta i le primary school se i ai se taimi ona faatu atu lea o se line mo le tou silafia. A o ia lava ia i le mea tuai lea sa i ai, ia, o lea ua tapena ese uma mea uma ua faamaeaina le lisi ma le masina na tea nei, lea la ua le o toe i ai se ofisa i i, lea la ua ese le vaega lea o le a run ina i i. A o lea ua matou omai e tapena ma talai ese uma atu lava mea i totonu o le fono faavae. Atonu e i ai se taimi ona toe avatu lea o se faamaninoga i luga i le tulaga o lea o le a oo i ai le finauga lea e fai i mea ia o faamalama, o le main door, o le ea. Se tou faafofoga la i auala ia e fai e le tagata lea o le atunuu. A. Ia ou fai atu, 5000 lea na talosaga a le tamaloa ina ia toe a, ina ia totogi le lisi o le mea lea e nofo ai. A o mea uma i le fale lea, o mea na fai le tupe ai, fai e tupe a le Malo. Leitioa a lalau e sailele le mea mo le ola i loan e le totogia, ola fua i mea a le Malo. A lea, se tou silasila la i ai i le mea lea ua fai e le atunuu i le fale lea. Lea ua te au sau tala, la ua leva taatia mai Vailoa Faleata. E ave uma i ai le a? Mea ia sa alo ai tupe a le Malo. Aisea ua sau ai ave mea ia a le, a le Fono Faavae ave i lona fale? Lea la tali mai fai mai se se taimi. A o le fesili lea e tulai mai, o mea lelei uma ia sa i totonu o le Fono Faavae, ave uma i le tagata. Ae manatua lelei, 250,000 o le tupe lena na faamatuu mua mai aua fale o Fono Faavae. Mea muamua ou te faafetai ai, ona lea ua aveese le tatou Fono Faavae ma i le mea lea e i ai le falefanua, le fanua lea o Aliki lea e rent e le alii lea. Ona o le mea pito sili le le manuia, o lea e totogi ai, totogi e le fono faavae le rent le mea lea e fai ai taavale a tagata lea. Lea la ua amata tapenapena, pei ona fai atu, o le, o le, o le fake pages lea sao lelei ia le uso ia Isaako Kolafaele. Le fake pages lea Fuimaono tala lelei lea i lou ata. Tasi lea tagata lea e lafilafi mai e tua. Tagata lea. Ioe. O le matautia matuai. Lea la ua outou silasila mai ai i le faamaninoga e oo mai. Ua leai ni mea, ua le vave o gaioe mo tagata gaoi. Ah, mo tagata gaoi ah, fia fai mea. Ah, la ua omai nei tagata o le komiti o le afi fono faavae o Faleata 2 e ave ese latou mea ae omai o tu atu na o le fale. Ia koe a la mea ua faigata, ai a ua faigata le alii tala i lalo ia e malulu ma ma faamalama ma a o le mea mea lelei ia la ua lau i lona fale. Afai o faafofoga mai le Fono Faavae, ma le isi lava la lea vaega e tatau ona toe tepa tasi ai lava le tatou faigamalo, aemaise lava le Minisita lea o Revenue lea i le mea e i ai a tatou laisene a. O le a le mea o tuu umi ai laisene e faaalu pea le abseva i totonu o Samoa? Lea ua taofi le abseva ma mea ia o faasalalauga a le Malo. A o le mea la lea e tupu, o lea tusa o lea e matuai faaleaga, o lea, o lea e finau le tatou faigamalo ma le abseva. O mea uma lava ia e aumai i le abseva, e leai ma se mea moni i le mea lea e tau faaleaga mai ai le abseva. A o lea la, a o lea lava tatou te vaavaai atu, e leai ma se mea o tatou migoi ai, a o le mea ua tatau ona fai, ua tatau ona kilia ese loa le abseva ma o, leaga ona o le mea lea e tulai mai Samoa, o le le avea e tatou i le faamasinoga. A, na le sau lava, ua aumai foi e le abseva ia, a, lea mea pepelo i luga, aumai foi lea mea pepelo i luga. Ae ana ua ave i lona faamasinoga, aumai ai se, se faaiuga a le faamasinoga ma ni aiaiga, leaga ua le tasi, le lua, le tolu ni, ni tusitusiga a le vaega lea i ni mea pepelo, a o lea ua matauina ua sau faapulusalalau, o lona uiga, o lea e tuuavanoa pea i ai ia le tatou a, a Matagaluega ma le tatou a Minisita i le vaega lea. Aua afai a o le a fai se faaiuga o le a motu loa le Observer ma Samoa, o le a matuai to'a lelei le au. Le toe i ai lava se toe faavevesi i Samoa, leaga o i lea e talitonu i ai tagata. Le tele talitonu ma faaseseina ai tagata, a o lea e lalafi mai e tua sailele. Tusa o lea e talia e vaai, e taloka tagata i pe a tau tatala atu, ae le loka le abseiva. Aua foi lea i tua laulii ia. Ia avatu ai lava ia lau tuualalo i le tatou faigamalo, ua tatau ona fai se fua. Lea ua matuai matagofie le tapenaina o tatou faamoemoe pei ona i ai le tatou iuni lakapi lea. Pau lea le isi vaega, le isi, le isi afi lea e sulu i totonu o le atunuu, le afi lea o le abseiva. Afai o le a kilia ese, ou te talitonu o le a matuai faamama i ina le, a, mo le mea o le vevesi lea e tulai mai. A o le vevesi foi lea e tulai mai, Samoa, e le o Samoa o lo o vevesi. E vevesi lava o tagata na manuia ia, na manuia ia Sailele i tupe gaoi ma tupe a le atunuu. A o Samoa atoa, o lo o tupu pea ma ola fiafia ona tagata. Lea la ua tou silasila i le mea lea na fai atu ia Leatinuu ai. O le fesili, fea o ave i ai le 250,000 a le atunuu na avatu e fai ai le fale o le Fono Faavae? Tali oe Samoa. Faamasino lava oe Samoa i le tulaga lea ua tulai mai. A, pei ona fai atu, e le tuumamaina e tatou ia ituaiga manu e o. A, tasi lea vaega na ou fia faasoa atu ai ina ia manino lelei ai le tatou atunuu, a, i vaega pei ona i ai. Le isi vaega na ou fia avatu i ai le faasoa, ona o le tulaga foi lea i si uso lea sa maliu mai o i, ia, i le lakapi foi ia taaloga ma, o lea lava e, e, e luga lalo ia le sailiga o le na te faia. Pei ona ou faamatala atu i le aso ananafi, le aualii toalua sa tamoe atu, a, ae o i laua na sa tupu, tupu ai le faalavelave. Ae o le mea lea la ou toe avatua nei, o le vaega tonu lea o le lē manuia, o le lē manuia, ona o lea ua tau mai ai le igoa o le tagata lea e sofa ia Tila Meloi, o ia foi o se tagata O ia lea na mafua. Se ku faafofoga mai te tamai kilipi a lea. Se o le mea na tupu ananafi matua foi. Matou taaloga ma le aua faavae, aua Apia, le aua tagata lea o foi. O Richo e taalo atu matua, matou taalo faatasi ananafi ma Richo. Tusa la na alu a matou taaloga, o la e sili ai a Suono le oa matou, la e sili latou ai. Se ai o latou matou tama faga i lalo lea foi. Le palagi na Apia. Ai ka ka mai ka tira mea loi la kua ka poki ma ko ka manga. Ai la ka mo e aku ia. Ai o ska manga o aku ma Richo ko au mai ma si umi. O aku ma Richo ska mai. Ai o aku ai o so ka mo e aku ska mo Richo i vau vau di. Ai tong ku i ma ka kanga di ala. No ma liu e ma ska ma ma ko lo nga si ave ko fliu. O ma fai ma fa kalanga le mesa aku. ʻAʻole e liʻi ʻaʻole o tira mea loi le mafua le mea. So, se o le mea na tupu ananafi matua foi. Matou taaloga ma le aua faavae, aua Apia, le aua tagata lea o foi. O Richo e taalo atu matua, matou taalo faatasi ananafi ma Richo. Tusa la na alu a matou taaloga, o la e sili ai a E ala ona ou faasoa atu i le vaega lea, ona o tagata sa taulamua i lakapi, lea faatoa manino mai nei, aua na ou taua ananafi, a lea la faatoa manino mai nei, le tagata sa taalo. Le tagata lea o, a, le, le, le si tama lea, si atalii lea sa, lea faamatala le tala, o ia lea sa taalo. O le mea e leaga ai, o lea e 16 le au a Apia i le a, i le leai a le au lea. Tou vaai le, le maemaea tele o le tagata lea o tila mea loi. Ai o si tama lea na maliu lea na atu ma, ma si tama lea na atu ma si umi. Na ia puea le palagi sa taalo i le au a Apia. A, na ia puea le tamaitiiti lea, ia vaai atu loa tila mea loi, sau loa tila mea loi, fasi loa ma si tama lea na puea le palagi lea taalo ma le au a Apia. Saoga lena o le tala a le atalii lea. Lea la e alu atu ai si talofa e, a, si tama lea o Richard a foi e, e, e laveai mai ia si tama, ae togi loa le tagata i le maa se i tulou, ma maliu ai. O le a se fuafuaga a outou ia Apia i le mea lea? O le a se fuafuaga a Kila Mealoi ma lona aiga i le mea lea? E le aumaia le, a, le lauiloa, e le aumaia le mea fia tagata i luga, a, faapea o ia na tau, na tautaua i le lakapi, e fai ai le mea lea. O le a la se faafofogaaga matua a oe lea Kila Mealoi? O lea ua agiga lou igoa o oe na mafua le vevesi. Ma laga ai loa na pau lea o le tamaiti na faaalia le mea lea. O le toatele o tagata o le igoa lea na makilikila. A laga lea la ua iloa atu nei, o tagata uma ia na matamata, na iloa lelei lava le oso mai a le tagata lea o Kila Mealoi. Ko vaai la i ai le mea lea e tupu nei, a, lona uiga, ua faailoa mai ai i i, tasi la lea tamaiti o lea e tagofia le aisa. Tasi la lea tamaiti o lea, a, ua maimau ai le igoa o le Manu Samoa na ofu ai le alii lea o Kila Mealoi. Ko vaai le matuai matautia, a, ua le aoga atoa le career o lenei tagata sa ia, a o lea e iloa mai nei, matua bad a, a, mea lea tau o le matuai, le a tau o le mea foi lele lea pei e mo tagata, a, tapuaiga leaga, a, mo tapuai, mo tagata e lava e toa, leai. La la e ike le puega a le tagata lea na pue ai ia le e tamaiti umu lea ia lana ia tamaiti o lana au. Na oso mai lea ia taumafai e tupu le vesi. O Esau la e tali ia kiga o le aiga lea e tupu nei le faalavelave. O Esau e tali kiga o le aiga lea lea ua maliu ai Richard lea. O le a la lau tali i le taimi nei lea ua uma le lakapi. E tele mafaufauga ou te malo. Ai ua vaai mai le tagata ua pau i lalo lana tama lea na sama i le polo ua pue le tamaiti lea. A o le mea e leaga ai, e o le tagata e matua tu i luga i le lakapi ma folafola o ia e matua lelei le lakapi. Fea la o, o, o iloa ai e le atunuu o oe o se tagata lelei le taaalo a lea ua e sau i faatupu le vesi ma uma ai le soifua ma maimau ai le soifua o sia atalii. O fea la iloa ai le lelei o lau lakapi oe le Akila Mealoi? Ia, o le mea moni lava, e i luga ia te oe Pe fai lou toalua ma lau fanau, e i luga ia te oe o lou toalua o lau fanau, o fanau o lau fanau, le toto o le tama lea. Leaga o oe na mafua ai le faalavelave lea. Tou vaai ma le matua leaga ma le a. Lea ua fai atu ai, afai o faafofoga mai ia aiga o Mealoi, tau atu ai ia Mealoi, ia Akila Mealoi, a. E le o ia se tagata taaalo ai faafefea na toatele o tama taaalo lea e o i taaalo tiga taaalo leaga ae lava mo tagata sa taaalo professional e lava papale le tofa me mea o taaloga masani taaalo fea mea taaalo ua faafia na tui tino i a i atunuu e o i ai ae tou vaai nei mea faatauvaa ae sau fai le ma le mea mataga o i e faailoa mai ai o le manatu mama o le aualii taaalo ia tasi ia tagata ua taea ai le a foi le Eunuch P Tamaiti ia, o le ituaiga manatu lea e manatu tamaiti ia, faapea ua i luga i Ausetalia. Ona omai loa lea e matua ituaiga manatu mama, a. Tasi lea vaega, tasi lea upu e tatau ona ave i le tamaiti lea, a. Le aualii ia e pei na taaalo, tou vaai ia Toovaega lelei. La aumai Toovaega ma Taufusi Salesa o Atelea Aiolupo ma i latou ia o Alafaio se aumai ia se vaega ia se fai ma faataitaiga. O i ai ia ni eso tatou te vaavaai atu o o le aualii ia, o au nei sa taalo, a, pe alu faatumu ni vesi, o i ai ia ni mea o tutu leai, a. Pau lava tagata matutua e faaaoga mafaufau me mea sa taaalo, latou te faatoatoa o le latou feau e taumolimoli, ia manuia ai tamaiti. A o lea ua tau mai nei i i, tasi lea tagata e selfish, e magaogao ia ma lona aiga ma lana fanau e alu i ai lakapi. Lea ua fai atu ai, e valea uma lava lau fanau i lakapi. Ioe, oe lea Akila Meloi, ke fiu e ave lau fanau i lakapi, e valea uma e taaalo e leai se isi e alu i luga e pei o le mea lena i ai. Leaga lea ua iloa mai tasi la ia tagata, o le latou vaai maualalo i nai nai nuu ia mai tua. Ioe. Tasi lena vaega lea e mafua ai na vevesi ma le ala lena ou te faafetai ai i le tatou faigamalo, leaga latou te faatauaina tagata uma. Tasi lea, ma ituaiga manatu lava ia sailele le taitai le sa taitai le HRPP, e alu lava na o tagata e tele mea, latou te faauouo ma tagata e mau mea. Ae a lafo ia nai tagata, fea la i ai? Lea ua ola le tatou malolo, le tatou Malo, tupu le tatou Malo ia ai? Tagata vaivai ma lima vaivai. Ioe. Tagata na lea ua tu ai le tatou Malo. Fea la o i ai le au mau mea ma fea o i ai le fia tele o ni mea? Alu uma le lapisi. A. Mea la na le eseesega. Mea tonu lea e tulai mai lau taaalo. A. Tagata nei, latou te mananao e, na o latou selfish. A. E le manao e faasafua atu le kalegi. Ko vaai la i ai e pue se tama lea ia ia lana tamaiti o lana au ae sau fua fasi le tamaiti. O, o, e, e iloa i i se tagata sa taaalo lelei? Ia leai. A. Tasi lena vaega Samoa ina ia, ona ua ou vaai i le, vaai ma le alofa pea i le, le tagi a si, a, nai matua aemaise foi, a, nai aiga, le, le uso foi o sia, sia atalii ua maliu. O le isi vaega foi lea sa ou avatua ananafi, a, la polokalame ananafi le tamaitai foi lea tau faavalea lea mai Meliponi. A ou toe manatua le taimi lenei, manatua lelei na fai ananafi. Sa ou afaina alu tusa lea ua matua gau atoa le isi totogi i le aso ananafi. Ona sa ou manatu e tatau ona ma feiloai e vili mai lava ia po o fea tonu le ofisa leoleo ma te fetau i ai. Peitai, ua matua leai se feiloaiga, leai se fesootai mai, ua le iloa po o fea le, a, le fale faamasino lea e alu e ave ai au po o fea, a. Ua e oo mai le taimi lenei ua le toe maua se fesootaiga. Ae afai o gata e faalogologo mai oe lea, masalo e le toe mamao a o avatua uma ata o alii pepese ia sa tau faavalea i le tamaitai lea. Lea ua ia te au. Na. Ia nofo uta ai outou ia i Samoa, outou nai Samoa ma outou Niu Sila le pepese le ave outou a YouTube i le tamaitai lea. Lea ua ou warn atu outou. Lea ia te au uma lava le toatele o tagata ia faavalea i le tamaitai lea. O le channel foi lea a le Susuga ia Betty Key, ke le iloa pe faafefea ona ave o faafofoga mai Betty Key, ou te le iloa po o tupe ai na totogi ai oe. Ioe. Ou te le iloa po o tupe ai sa totogi. Lona uiga o tupe a au lea e totogi ai Betty Key. Ah. Aua o le tala a Betty Key, e le misi lava lana tupe i masina uma. E le i monetize ina le channel a Betty Key. Ioe. Kalamogi, lona uiga, a tau le upu lea o le monetize, e le i faia se monetize le tupe le e maua se tupe a Petiki, ne i mau e le i faia. Lea la ua sau nei Petiki i le isi vaega lea, lea faatoa maua ai. Lona uiga, o tupe a au ma tupe a isi tagata, lea e totogi ai Petiki lea. Lea la ua sau nei o faifaigata, e leai ma se e le i monetize ina le channel se uso ia Petiki. Talofa e. A, ko vaai la tau faavalea le fine lea. Matua tau faavalea, ke loa tala le isi au uo fai mai e te au, a, lau uo la la i o Niu Sila. Fai mai, e, ke loa le fine ngā. Fia ata i aso ia, a, a, Ke vaai e fai le, a fai le ofu ofisa, fai le ofu ofisa, ae alu, a, alu alu ala atu tatala i o le ofu ofisa, ae, ae kui lea, kui koki ni mai le piki strawberry. Sorry ae, so ke ofo ali, ia, ia, ai ai. Lea, lea fai atu a faapea ke o alu i ave sa o sangakagi ma ka upu lea, o ke kago lelei ae avatu le, a, ia, ia, ia si au uo ala o lau tama la i Niu Sila, malamalama lelei e story la kalogo atu ai, a, fai mai lau tama, ia, tusa pe ke faamatala mai ia, ua gata fai mai au fai atu lea ua lago au nei lea ke malamalama ai. A fai nei ofu ofisa alu ofisa sole ke vai ia alu alu ofisa mai ia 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 a fai alu ia la e faapea le au lotu alu ofisa alu a la ku alu piki i strawberry. Ai ui lea ala ko le fiafia i le taeao lenei ona na na alu ai ou aso ao faananafi lea la ua misi mai lenei ia nai ia seleni ananafi i lau galuega talu ai le mea lea fai mai o lea ua i inei i Brisbane. Lea ua i inei i Brisbane. A. Lea la e oo mai le taimi nei, o lea ou te faatalitali po o fea ua oo i ai le ma, a, le sia ma amio lea se i matuai. Ae o lau faafetai, o lau faafetai foi lea ua alu e ave ai i o, leaga e tatau ona ou fia alu i o, ina ia mafai la ona tau totogi mai lau tupe lea na ia avea, ave, faaaoga, fai mai ana story i luga YouTube ma luga Facebook, a, la e inuinu mai ana mea foi pei o le kenge foi lea le iloa, o le afu a isi a. Ei ia One, malo, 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 malo lava Mace, Josh Mace, a, aemaise foi a Peipei, talofa lava i lau Afioga a Peipei Iagamalie, Tapuala, ia Tamaloto faalelei, faafetai tele lava, tautai ae foi ia lau Afioga, tulaga foi pei ona i ai ia le tatou mafutaga, ia ua faamalo foi lau tautua i totonu o si o tatou aai Niu Silani, ia aemaise o le tagata nai tama matutua, aemaise foi le aufaigaluega, ia faamalo faafetai. Ioe, o lau, o lau tala lena lea na faamatala atu nei ia outou ona sa ou fiu faatalitali ananafi. Ou te fia alu i ai, ma te o i le ofisa leoleo o ia fai mai, o lea ua ou i nei i Brisbane, na a ta o i le faamasinoga, lea la na ou faatalitali ananafi, se i meli mai, aua na ou fai atu e ananafi, na public lava fai atu, tau mai se vaega o Kuiselani na te i leoleo na te i ai, ofisa leoleo, ke alu atu talanoa i ina. Ona ou te talitonu, o i lea la maua leaga e 21 aso pei ona fai atu, e ala ona ou tiga i le mea lea, ona o lea e nofo, lea, o ia lea, lea ia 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 lau imeli. Na ave i ai le imeli ma lou faatuatuaga ou te alofa i ai. Taimi lenei, sui e le tamaitai lea le password o le imeli. Lea la ua, so se mea la e sau, mea la talosaga atu ai au uo, aua ne i toe imeli mai se isi i lau imeli tuai. Leaga e alu uma i o le isi lava mea solitulafono lea foi le manaʻiga lea, lea ua iloa nei e Tuamini ma ia te au, o la e na te read, ae manatua foi, lea ua lea ua toe avatua, so se tagata e ave i ai lau Tuamini, a, ave i ai au, i au, ke send i ai lana imeli ia se, se, se vaega faale-Malo ma tulaga foi personal. E i ai lava le fesili lea e sau, a, o oe tonu lea e ona le imeli lea? Ia, na, na, ia, I say yes, yes, a no, no, a le taimi lea, e no tusa lea na te faitau au message, a, fua i le mea lea ua vaai atu na, lea e fai ma fai mai ia te au, ia, ae aua o i lea e alu ai ia, ia, e ui lava na ua sui mai o ua uma ona sui le tele o imeli, a, e alu ai mea si au fanau i le aoga, a, ia na ia taita foi ia personal foi a lea e alu, le nofo le mai, a la fai atu e le isi aso, aumai le, aumai le password se i aveese mai lau imeli ma oe. Tolele ai sole fai mai, e le e se mea. A fai fai le tala i se taimi la e sau le tala la e laku i le email, ua tou vaai ai oo mai le taimi lenei. Lea la ua fai atu e afai e te faalogologo mai le polokalame lea, aua e te ola tau faavalea. La ua fai atu ia oe. Aua e te ola tau faavalea. Koe a o lou lea atu loa mo le ata o e, lea atu ai loa mo lou igoa. Ia, na e, a, a lea ua fai atu, aua e te toe ola tau faavalea. Ua manao ta te ola i ofisa leoleo, se i totogia mai lau tupe na te ola ai. A, le taulia ni faamatala mai, o te tanu le loia, o te tanu. A kou silasila i le ad lea ua avatu e le isi 2 masina talu ai. Na ua avatu le ad na tamaitai loia lena. A lea faatoa loa nei, na la fai mai ki au taga fai le ad lea o ia lava i totonu o le mafutaga loia. Ona o la e toe faafefe mai au. A, ma le isi aga faapea, la faafefe atu nei oe, leaga te i ua oo le aso e aumai lau tupe, ia, e ou fefe atu loa, oi leai. No way, Jose. Leai, sauniuni mai lava le, a, fai se mea, fai se ta case i ta olaga e, o lea ia te au uma evidence o mea na e faia. A, e pepe loa mai le telefoni, e pepe loa mai isi mea, a lea ua loa nei, you are so liar, you are liar. A, liar, liar, liar. A, pepelo, ou te pepelo. Leaga o le mea pepelo mai lea, oi sa, o ala le upu Tusi Paia. Aua te pepelo leaga e a, o le uso pepelo o le kila makoi. Ia o lena a, tasi lena vaega o le tatou faasoa. A, o se taimi muamua lea na ou vaai ai i luga o upega tafailagi. A, ua alu se asiasiga a se Palemia i Matagaluega aemaise ai soifua maloloina. Taua le vaega lea ia te au. Ona, pe a toe tomanatu i le taimi foi o le HRPP latou ia, e le i tupu muamua se mea faapea. Mo le alu o Sailele ma le malaga Kapeneta po o Ulu o Matagaluega e vaai i ni mea faaletonu i totonu o le atunuu aemaise ai le soifua maloloina. Leaga o lea e ave pea le faamuamua o le atunuu i le soifua maloloina. O lea lava e pepese ai nei tagata valea ma le aumaile ia se i tulou le atunuu ma faapea mai, Soli, o le falemai, o le falemai. Toeitiiti leai se le sau le ai mamoe le fomai, sau le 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 lepela lea foi o tagata o le o le falemai, omai le luga puaa lea o le falemai, sau mai fea mataifale le fanau o le falemai. A o le a le mea na fai e le HRPP i le i le aua o le taimi o le HRPP le mea lea e i ai lea ua oo mai i le taimi lenei ua matuai malepelepe faapea le falemai. Mafua mai i se a? Latou te le i faia le mea lea na faia e le Laaulialemalietoa. Latou te le i faia le mea lena sa faatino e le Laaulialemalietoa. Pau le mea na fai e Sailele o le a? Na o le aofaga o tupe a le atunuu ma tuu i lana taga ma vaevae i tagata ia, tagata ia, lafumanu la lea ua i ai nei, lea ua mafua ai le toatele o le au faavesivesi ia, ia aua e ui lava na o latou lava, na o tagata na manuia ai, a o le lautele o Samoa lea ua au i le faigamalo. Latou la, e ala ona ou avatua le vaega lea, ona o se mea pito sili lea ona taua, o se taitai a savali i totonu o Matagaluega. Vaai i le mea tamaloa, o le mea lea sa fai Sailele, tasi lava le tala, vaai le mea lea, vaai le mea lea, vaai le mea. Ae a sa outou silasila i le ata lena? Le tagata ua ave uma i ai lana faatuatuaga, na te amanaia le manatu ma lagona o le atunuu. Ioe. Kou vaai foi la i le mea lea e fai e Laaulialemalietoa, o le taua o lona, o lona naunau i le atunuu. A o le a le mea lea e fai Sailele? Lea e taumafai le tamaloa ia titina i lalo le mea lea. Ae le manumalo ai se mea faavalevalea. A, lea ua tou silasila e matautia. A, ua le, ua oo mea le tatau ona alu ai se Palemia, ua alu i ai e se a? Manatu mamafa i lona, i ona tagata. Tagata le taualoa, tagata maualalo, ua savali i ai le Palemia. Ua vaai foi i le mea lea na fai mai nei i le la polokalame ma le isi vale lea le makaipeli. Mai e la fai mai nei latou i i i Ausetalia i e aumai ia moa, aumai moa e faafailele nei. Fea la i ngā moa? Kua vaai i le mea lea ua pa mai le tevaka foi ia Sailele. Ua oo i mea e le tatau ona talanoa mai ai i mea faapea mo mea moa ma ua pa solo le alu solo ua pei o le isumu ua matua magogi atu i magogi atu i le alu o le toeaina. Aua tatou te amanaia, ae tatou faatauaina le a? Galuega lelei lea e faatino e le Afioga i le Palemia. O lana Kapeneta. Ioe, tatou, pau lava ia mea tatou te vaai ai, aua tatou te tilotilo fua i mea pepelo ia e aumai e le aualii ia, ae tatou vaai le a? Le mo tagata e alofa i le atunuu. Lea, a, ioe. Ia aua ne i galo ia tatou mea ia. Ua ala e, e le i faapea na tu i luga Sailele, savali i totonu o se a? Se falemai ma siaki po o a mai. Ko vai foi i ana tama ia na omai gaoi pusa fualaau, e oo mai le taimi lenei, fea o i ai? Leai. Ma le isi mea e pei ona fai atu, pau lea o le tagata Samoa, pau lea o le tagata e matuai musu ae a, o tusitusiga lea e fai e Sailele Samoa, ou te iloa mea ia e fai ia press release a Sailele, o taua atu le isi mea lea. A omai ai ia fai news ia Sailele, a, matou pei o fai atu au e lava tele mafutaga ma le toeaina. A omai loa la a fai news fai atu Sailele ia lei omai. Aua ne i aumaia e se isi o outou se fesili e ono aafia ai le Malo. Mea muamua lava na e apa ai le Malo. Aua ne i aumaia e outou se fesili e ono aafia ai le Malo. Aumai fesili foi ai e a. Lea la ua toe avatua le vaega lea Samoa e faamaonia ai le tala lea ua talanoa atu ia outou. E muamua siaki e tamaloa. A, le a fesili a oe? Le a fesili a oe? Ia. Ia fesili la na e aumai pe a fai le tatou press release. Aua ne i aumai ni fesili. La ua avatua le vaega lea, mea lea sa fai e le tamaloa. Lea ua mafua ai na, na pa faapea le tavaka a le tamaloa ia Laaulialemalietoa. A, ia Laaulialemalietoa, a o na talanoa mai, Sao mai luma a o a mea lao mai, tali mai tamaloa. E le, e le mafai e Sailele ona fai se mea faapena. Silasila foi lea. E lana kanga fa me i wale wan se se fesili e fa ko tale ko sia. E ila le fesili le nga mo mo meskenge le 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 observer. E me fe fesili ku pe ya Palau resident Palau president wrote to you this week asking you to support Micronesian's candidate. Pe so comment. Ua leva. Ua leva ona fesili mai ae sau pea lou se. Ia. O le nga. Na faapea lea pe pe la se are you concerned for Pacific regionalism with Micronesian threat to the, the Pacific Forum? Lea ko nga fa Samoa ana. Ia, sau pea. Speak in Spanish. Speak in Spanish. Hello, ads. I know ads. Ua silasila la i ai. Ah. Ua silasila le tala a le tamaitai lea o o le isi toalua faapouliuli lea sailele le makaiga lea ua fai nei lea fesili atu i ai. Ah. Fai mai e fesili moamoa mai le Observer. Ah. Mea lea ou te fai atu ai o le Observer lea i tua le tamaloa lea. Lea i tua le tamaloa le i le Observer. Faafoto e avatu tasi lava le vaega lea ina ia manino lelei. E lana kanga fa me i wale wan se se fesili e fa ko tale ko sia. E ila le fesili le nga mo mo meskenge le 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 observer. E me fe fesili ku pe ya Palau resident Palau president wrote to you this week asking you to support Micronesian's candidate. Pe so comment. Ua leva. Ua leva ona fesili mai ae sau pea lou se. Ia. O le nga. Ia, ia. Leva, ua koe ia o koe muamua, o ai lea puea le mea lea? Ua fesili, o ai lea puea le mea lea i totonu o le Ofisa o le Palemia? Ia o lau uo pe ona fai atu ua leva ma mafuta ma le toeaina. Ha. Leva ma mafuta ma le toeaina. O le ala tonu lena lea e alai faapea le toeaina lea. A o le mea e fai atu ai, o i lea tatou te iloa ai o lea i tua o le Observer Sailele. Ua vaai faiga le Observer i le mea lea ua fai ai le tatou faigamalo, e matua le kea lava le Observer. Tatou vaai la i uiga o Sailele e fai i le taimi lenei ma laulia. Matua le kea lava Sailele ma le vaega lea i e oo ai i Tulafono a le Palemene, lea o le a faatea ai. E le kea ai. Lea le momoli mai le Observer. A foi mea na fai le tamaloa, o le a le press release e fai, e muamua fesili, o le a lau fesili, o le a lau fesili, o le a lau fesili. E sau loa le fesili e aafia ai la foi, ia le Malo taofi loa i ina Sailele. Sa faaseseina uma lava tagata i Samoa i le latou TV, aemaise lava TV One. na alu atu a TV1, ia o le feiloaiga foi a le Palemia ma le, ma, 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 ma le Tusitala. Na tou silasila lea e susua mai o upu, manaia le aumaiga o upu, ua matua e oo ai ia au ia i na foi vaitaimi, matuai ou fa, matuai ou talitonu matua ae le iloa le tele o le mea lea a lea ua tupu i le taimi lenei. A lea ua le aso tou silasila i le taimi lenei i le alu o le mea lea ua tupu nei. Leaga lea i tua le tamamea uma ai e tupu ai le taufaaleaga. Lea i tua sailele i mea ia. La e faafofoga mai le lagi a le Atua i le mea lea tama tagata tonu lava lea lea i tua o le mea lea. Ua vaai e tamaloa, leva na aumai e Abseva le mea na, ae fesili mai, fesili mai, aua e faapena, e faapena uiga o le tagata. Ui i lea, ia, e ala ona ou avatua mea ia Samoa, ia matua tulimatai, e aoga ia o mea ia, tatou te toe manatunatu ai, sole le matuai ula o le tagata. Aumai tala pepelo, ae matua faalafi mea, le, a tou vaai i na vaitaimi, e le fesili se isi Po o fea o ave ai tupe isi tupe mai meaalofa. A. E le taitai fesili tagata ia ia Sailele pe a fai ana press release. Ia, o fea o ave ai tupe ia mai e le, e le Malo o Saina e atinae ai? Leai ma se isi e faapena se fesili. Pau lava fesili e fesili ai le au media ia ia Sailele, o lea e matau atu sa aumai foi le fesoasoani ua tele ai lava le tamaoaiga o le atunuu. Ia, kasi, ioe, a foi lena e silasila mai le tatou atunuu i le tulaga e pei ona i ai, ia manuia lava le tatou atunuu, ia ona, ioe, pau lava na le level fesili e fesili ai le au media ia Sailele ae avatu i le TV One. Leai ma se isi e faapea atu, o lea e vaai atu pei e toatele nisi o le tatou atunuu lea e fai mai, ua e ave, ua tele tupe i tuulautaga ae, a, e leai la, e fasi ai oe Sailele, toe tuli mai oe Sailele i lalo ma le ofisa. A, pei ona fai atu, e fiu e alu, e sau aso e alu aso. Lea ua amata ona toe lalaga i luga a tatou vaega ia, pei ona outou silafia ma o tatou iloa, e le o se faigamalo na i ai Iesu, na i ai le Atua i le faigamalo o le HRPP, talu na uma atu ia le tootoo alii. Na sau loa ia Sailele, sau loa ma Satani, uu loa ma le pule, leaga pule ia mai ua tau faaletonu ma le Tusi Paia. Talu ai le pulega a Sailele. A, o le isi vaega Samoa na ou fia talanoa ai i le taeao lenei, i le matau atu i le faasologa ma le tulaga e pei ona i ai ia le faatalatalanoaga a le gutu puaa le se tulou lava le atunuu ma le alii lea o Makaipeli. Ua pei e foliga mai o lea latou te luia lava le Matagaluega o Leoleo aemaise ai faaiuga a le Faamasinoga. Faatalofa atu ia Suemalo Moe, faatalofa atu Suemalo, malo. Mary Manuele, faatalofa atu Mary Manuele, Saini, Saini Vaega, talofa lava Tupuola, malo ia te oe le uso Tupuola Saini Vaega lenei vaega o le taeao, e Sarah la, Laiti, ia malo. Faatalofa atu aemaise foi ia Ia, toe faatalofa atu uso ia Tuiloma Tanu Marvin Swift, ia, i lenei taeao. Malo soifua manuia. Ia, aemaise foi faatalofa atu ia Alfred Reebok, ia, malo. Alexandra Frank, Kalolo, faafetai tele mafuta mai. Faatupu Magele Too, malo lava, faafetai tele mo le faatalofa, faafetai tele lava Faatupu Magele. Sarona Salea, ia, faatalofa atu Sarona lenei vaega o le taeao. Malo le soifua manuia. Lino Ioane, faatalofa atu Lino Ioane. Penny Rasmussen, faatalofa atu ia te le uso. Penny Rasmussen, Leatu, Leatu Vao, Leatu Avao, faafetai tele Leatu Avao, Silo, Leatu Avao, faafetai tele lava. Ia aemaise foi ia Leatu Avao Sio, Leatu Avao, faatalofa atu. Faatalofa atu ia Tafili Lupe Temalia Sovalu, Esau Gagaeolo, lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu faletua ia Mele, ia faafetai tele lava mo le taava Samoa, o lea lava e inuinu le taava Samoa, a, a i ai foi se isi taava Samoa se isi taimi, ia, ia malo lava, faafetai tele le mafuta mai. Isaako Lafaele, faatalofa atu ia te le uso, malo lava Isaac, ia. Maria Fiu, faatalofa atu, ia Maria Fiu, Sola Tavita, Katerina Fatu, ia Lagi Malofia Talisau, ia malo lava, faafetai tele, ia faatalofa atu ia foi ia Vailili Peseta Esikia Tauvao, ma Fetua, ia Taala, ia i lenei vaega o le tatou polokalame, Papu Aumau, ia malo lava Papu Aumau lenei vaega o le tatou polokalame, Fale Sa, Falesia, ia faatalofa atu Falesia, Lia Vaa Polotaivao, Crosetta, malo, faafetai tele lava lia vaa. Ia momoli atu le tagata fou ia o te vaai atu i luga i le tatou polokalame. Ia malo lava foi a Vailili Peseta e Sikia Tauvao. Ia faafetai mafuta manu. Ei Aone, malo, ei Aone, good morning. Faleaga Luatua, Faapo, faafetai tele. Faafetai tele lava Faleaga, ia malo vale ioe, faafetai tele. Etu Mapusua, malo. Faatalofa atu Etu Mapusua mai Amerika, ia aemaise foi ia Mark Aiulu, ia malo lava, malo ia Mark Aiulu. Ia aemaise foi Moana Faatele, malo lava Moana Faatele lenei vaega o le tatou polokalame. Ia faamanuia atu le Atua, Miriama Faapiti, Tui a Tuva, ia malo lava. Elisa Manualii Bishop, faafetai tele. Le Manu Tafeamalii Ponifasio, ia talofa. Faafetai tele lava ia outou le mafuta mai a Faafeu Tupua'i, ia, ia malo lava Faafeu Tapua'i, faafetai tele mafuta mai Faafeu, ia Faasala Atoe Burton, faafetai tele lava Faasala Mace, ia malo lava talofa lava Masa, ia malo, ia faafetai tele lava Au Pepega Malie Tapuala Faalelei, ia malo Silia Toala, faafetai tele Silia Toala mafuta mai, malo lava Miriama, ia Faapiti, ia malo, malo a Fealofani Lei, ia. O le vaega lea ou te fia faasoa atu ai, uma toe avatu nisi tatou alofaaga, a. Se i toe faafofoga mai a Samoa i le vaega lea sa ou fia avatua i le faasoa a le tamaiti lauutu, a. Ta mai loa lea oe i le malae vaalele. Le, le la faauma atu. Ia, ia. Ia, na ou fai atu lea ia. E le mafai ona tou fai se mea faapea ia te au. O lea ua ou totonu vaalele, ou te malamalama i le Tulafono. Ae leai lava. Ua faamalolosi mai lava pepa. O le mea e oo i ai, e iu lava ina matou pai lima i lou mafaufau faiga lea. Ana ou le mai, ia ua leva na, a. Na pakaku. Ana ou le mai, a, e atonu e tuau finau malosi a, a. E le mafai, e leai se mea latou aveesea foi lou ato ma le vaalele. Aua e le mafai ona alu le vaalele e tatau ona aveese mai lau ato. Ua oo lava aveese mai lau ato mai le vaalele, ia ma mai loa. Ia na ou musumusu mai lava lea o le agaga o le Alii. Ia, e sili le toa e folea le loto, nai lo le toa e aea le olo. Ia ou fai atu lea lea, ia ua lelei, leaga lea ua faatali le vaalele. Ae se i ou tau atu la po o fea la o fafo i ai leoleo. Aua o le fai mai a leoleo la e faatali mai. E sau E leai. Oh. Ioe. Matou savalivali mai la ia lea. Savali mai la ia lea. Tua ou vaai ia le leoleo ina ua oo mai fafo. Ina oloa ai. E ai se mea lea na fafau e tagata nei. A lea ua i totonu. Ae sau loa ma le leoleo. Sau loa le leoleo, fai mai le tala a le leoleo. E, o sau loa fetau i le leoleo muamua lea na tau mai ai. Fai mai loa la ia lea o le le alii susuga leoleo, o lea e i ai ia mai le matou pule. Fai mai le matou pule e i ai le mea lea e taofia ai oe. Ou fai atu, ai e leai se pepa na aumai e taofia ai au. Fai mai, se i vili i le pule. Ia omai loa lea vili i le pule. Ua umi ai sina taimi, ia ae le i toe mai loa fai mai loa, moomia lau le tatou o i le ofisa. Mai. Ia, okay, na ala ia. Ia, aumai loa e faamalosi au na ave i totonu, ia sili loa ia au ia, ona cooperate le pe o le mea la fai mai faataufiga le ke ua. Ia ma savali atu loa ua i totonu o le taavale. Alu loa le taavale. E le tamaloa la lea e fusi pau. Na ou fesili i ai, o le a ea le sao o nei mea? O au loa ke e le o malosi. Ia fai mai, ia, malie atu le afua. O le mea lea na, a fai, a fea tou te omai ai? Mai o, o lea na pei foliga mai o sootaga o leoleo le malae vaalele, leoleo foi le fale leoleo le malae vaalele. Ai na mai se order mai o i Apia. I leoleo i malae vaalele. Ah. Oh. Ia, faapea, ia, faitalia outou se i tatou ona. A mai ai le O le o le tulaga lea na ua mafua ai ona ou matamata umi atu i le video lea. Lea faatoa tatou iloa i mo le tagata e fai, fai mai mea. A, ku vaai e, e iloa la oti ae saga fai lava le faavalevalea. Matua lea sa taofi mai totonu o le vaalele. O le finau lea na finau ai le alii lea o sa ia i totonu o le vaalele, aisea ua aumai ai lou ato i fafo? A o i ai se mea o le a te ua loka, o lea ua uma ona faaulu le tagi a Asiata. A, lea la ua i totonu o le vaalele, o le ala na tala lea na fai aga o la e malosi, ia ua fai se la ua fusu ma le aulia. A o le mea lea e talanoa atu ai, fai mai lana tala, o ia e le o atoa le malosi o la e mai. E tou vaai lea na o le pau lava lea o le mea lea e tautala mai, a, na o le gutu lava lea e faamaga ma tautala tulou. A o le tino matuai vaivai lava. O ai la a fia fasia lea ituaiga, a, le tamai isumu faapea, o ai la a fia fasi, fia o i ai pe a faapea, a o le sau lea o le fekau faaleaga, a. E ala ona ou talanoa atu i mea ia, fai mai lana tala, e i ai tagata ia i tua o mea ia. O lea ou te iloa lelei lava le tagata lea e mention le tagata lea ma aumai le tagata lea e le o taua mai lona igoa, o le pule o le malae vaalele. Ia, ioe. Faapea o sootaga foi lele i mea ia ma le tautai ae. O le mea lea na avatu le ona ia oe sa ia, aumai oe le a, aumai Apia. E le iloa i Faleolo. Na ona oka mai lava i Apia i Faleolo. Faleolo faaminoi. Le a le mea la a koe fua le loa i oe totonu o le vaalele mai oe. E i ai le tala a le tagata lea na fai mai o se solitulafono lea o se mea e fai fea, e fai i tagata la ua nofo i totonu o le vaalele ae toveese. E le o se solitulafono le mea lena. Mea muamua, e le o se mea, e le o na oe faatoa tupu ai le mea lena. Le a le mea na le faasala ai tagata ia sa lea taloka e leoleo lea na maua lea sa o atu le totonu o le totonu o le vaalele le aualii foi ia le au aisa lea na mafua ai le maliu i Vietnam. O le mea lea lea e te fesafa mai ai, fai mai o le solitulafono. Leai, e le solitulafono. So o se tagata e faaulu le tagi i o, e i ai le stop notice i luma i i le Matagaluega o le Immigration. Lea la ua savali pogisa mai, pau lava le mea o le na ou pikia i le mea lea na e fai mai ai, o lena e te mai. O oe, a o le mea lea e vaai atu le atunuu, ua pei o se faifeau, pei o se tagata fia mama i luma o le toatele, mausausau le te tau mai e taumafai e faaleaga le faigamalo, aemaise lava le tatou faigamalo. Aemaise lava le tatou faigamalo. O le fesili la lea a le tagata lea o Makaipeli, a. O le fesili la a le tagata lea o Makaipeli ia, ia, ia Saia, o i ina la lea ou te fia ata ai. O le fesili a le tagata foi lea pei lava o la e, o ia o se loia. O le fesili a le tagata o la e mautinoa o ia o se leoleo. Se i faafofoga foi le Samoa i le mea lea. 11 faleoloa sioki le kaloki. O i la lea ua faamaonia ai, e le faa... E toatele tagata e fiafia e kuka latou meaai i le kaloti. O faafefea fai ai ituaiga moliaga? E toe foi lava lau fesili i le amataga. E talafeuga, e talafeagai moliaga ia na faasaga iā oulua? Ia, ou te talitonu e, e le mafai ona ou faapea atu e talafeagai pe le talafeagai. E le tatau ona fai ni moliaga faapea. Pe sa tatau ona fai. Okay, lea ua e faamanino, uma loa laia, ia, ua avatu lau loia, a, fai lua statements, mea uma, lea ua foi ua talatala nei e Ainuu. Ou te iloa lea ua manino uma le atunuu mai le mafuaaga ma vaega uma nei. A o le mea ou te ofo ai, molia ona o se tala ua fai atu ai kaloti. O lona uiga, afai nei ou te fai atu sau faasalalauga i le taimi lenei, ma ou faapea atu, se malo Pita ai kaloti. O lona uiga foi, e ono molia ai foi au. Pe a fua i le mea ua molia ai nei. Ona ou faapea lea, o lea ua manino le mata o le vai Toleafoa ma Ainuu. Ah, you know, e umi se taimi na lua i ai nei. Ah, aua lea sa lua toe talosaga e te lua malaga i fafo. Lua toe foi mai. Ainuu, toia ia vaega ia na talatala ai. O oe o le tinā, fai le whanau. E i ai ou tuagane, e i ai lou faasinomaga. Toia ia mea ia, ae mai le taimi atoa ina ua uma na molia oulua, mai le taimi atoa na lua malaga i Australia lua mai, o le a se aafiaga o oe? o oe o le tinā. Le a se aafiaga o oe ma lau savaliga i lenei case? 11 faleoloa, sioki le kaloti. O le vaega lea na ou fia faasoa atu i ai, a, ia i le tulaga e, e lelei lava le manino, aua ne i faaseseina ai tatou i le mea lea. O le ave sese e le vaega ia le case a latou ia ma le Vaimalae. Ua faafofoga foi le tala a le alii a makaifale lea o Sioeli. Ma le tulaga foi lea o le aikaloti o le pei o le mea lea, o lea e mumusu le ulugalii lea e faailoa le tala sao na la faia. A. Lea la e talatalanoa atu le alii lea o Makaipeli ma le le iloa se mea. Tasi lea fa, ofisa faasalalau e tatau ona i ai se fuafuaga a le tatou revenue, le tatou Minisita o, a, o aemaise Matagaluega ia i ai ia ofisa faasalalau. Leaga tasi lea tutuafi. O le mea muamua ou te faailoa atu ia te oe Sioeli, o le Makaipeli. A. Mea muamua, O le fesili lea na fesili, pe e talafeauga lea moliaga? Yes. E matuai talafeauga lelei le moliaga e moli ai le ulugalii lea, leaga e matua matautia le leaga ma le sese o la faaupuga na fai i le Vaimalae. E le gata la i le Vaimalae, lea le afio mai le afioga i le Palemia, le afio mai le a foi, ia Fofoga Fetalai. Na matuai fai e le le mafaufau. O lea tou te taliaina mea ia ma outou faasoasoa i mea ia, a leaga tou te le i oo i le mea tau faaleaga, lea faatoa tau faaleaga atu outou ma outou tamaliiaga, a le moni o lea sa e, a, sa e toe totoa atu i outou aiga i fea? I Tutuila. Le maua atu tala ina ua aumai tala o oe sa e toe nofo lava ma, a, ma tau fai mea valea i tamaitiiti o le aiga, o outou aiga i fea? I oe i Tutuila. Lea na fai mai le au Tutuila, mea na toe aumai ai oe leaga e fai si faaletonu o lau amio. E pau le mea lea e te olaola lelei i Samoa, na o le mea lea o le Ofisa Faasalalau. A o se upu i se agavaa i se isi mea, e matua leai, leai se fai, se galuega. Lea la ua tali mai ia faatu i le tali lea na fesili atu ai ia, ia ia foi ia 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 le makaipeli lea, a ia aua ne i galo Samoa le mea lea. O Faatu, e le fanau ia ia Sahia, mea muamua na. Ma e le o toe nonofo foi ma e le o toe mafuta foi, ua alu lava le tamaitiiti ia aua foi e fia taa. Na. Lea la se avatu le mau a le fine lea i lana i le tali i lana tali lana na ave ina ua fesiligia e Makaipeli. O le a la le aafiaga o lo o e aafia ai? Ia, o le mea muamua lava, ia, o au se toeitiiti 15 tausaga, o ou nofo toatasi, e vaai si au fanau, tausi si au fanau ina ua valaau foi e le Atua ia le tama o lau fanau. Ia, E te le alu se mea, te nofo, a o malaga mai foi nei, ia pe gase tailua ni vaiaso, sau i mea faleaiga, toe alu ma, ona o lou agaga foi lele ou te fia mafuta pea i si au fanau. Ia, peitai ane lea, ia ua matutua ifo foi tamaiti, o le a lava matou te mafuta ma nai, ma nai o tamai olive. Ia moi foi la ua le mafutaga ma uma le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. A la lava matou te feiloai ma fanau i aso uma, aso uma, aso uma. Ia ae peitai ane, i le nofonofo atu lea i inei ae fetagisi mai si au fanau. E le galo ai ia au le aso muamua ua felelei tala i luga o le upega tafailagi. Ua fiafia le fili, ua faataunuuina ma faamalie lona manaa. Ia, mataulia la, e pei na o Toleafoa lava ma au lea, ae pei o Toleafoa lava lea e alu agai i ai le. Pine mai loa lea o si a mata teine, tagi mai, a, faapea mai, o a ea nei tala e, pe sao nei tala e. Fa, a, au lea. Mai, a o fea Dad? Ia, a, la Toleafoa lea. Fa, ua faafetai foi i le VC, a, ua mafai ai ona silasila atu ma vaavaai mai. Ia, faasi atu loa ia Toleafoa, ia, fai mai loa ma le tamaitiiti, ma si ma tamaitiiti. Oi, a o a ea nei tala e mai luga o upega. Na ou fai atu lea i ai. Na ou fai atu foi ia te outou, aua tou te talitonu i tala na i luga o upega fai DNA. A ua ese moliaga ia ua faamatala e le tamaitiiti pepelo lea e matou nuu. Ua tuu le, le, le moliaga o le kaloki ma le, ma le laumei ma le DNA. Yeah. A ua ese moliaga ia ua faamatala i le tamaititi pepelo lea i luga o le, o le ua talitonu i ai tagata uma faapea e sao. A. Ia, o le tulaga lena lau, e le o faatoa okay lava lou mafaufau ina ua faapea mai ia le faamasino, ia ua leai, a toe aveese uma lava moliaga sa faasaga iā oulua, ona e leai se faamaoniaga. Okay. Lea la faatoa toe tau lelei. Faamalulu kiga tatou maka i nei mai le se tulou le atunuu. Matua kiga ae ala ona ou avatu pea ina ia tatou toe silasila lelei i ai i le mea lea e tupu. A, ia faamalulu atu ua tiga tatou a o tou fofoga ma ma oka maka i le a le vaai soo atu o lenei faigata. A, mea muamua, ua le o toe a amanaia e le fanau. Mea muamua na e tau atu ia Samoa, e le o i ai se la fanau ma, ma, ma Saia. Ma e le o toe o foi le fanau lea i o alaga o le va ia o tamaiti. A, o le fanau muamua a foi a le loomatua, ua le o toe i ai ma se isi e toe mafaufau loomatua. Le mafuta mai si uso foi o loomatua lea i inei ia matou i Brisbane. Ae e ala ona ou talanoa atu i le mea lea, o tou matua foi le mea le mafuaaga mafua ona nofo ia faatu ia Saia, leaga foi o Saia sa faatau ana CD. Aua ne i galo le mea a le loomatua lea sa fai Samoa i aso ia, o le faatau pei o le mea lea ia tulou lava nai tamaiti faatau savali apa inu ma o le mea na faatu sa fai, faatau le vilitaliga faatau. O le mea la ua tupu, na sau loa i inei, maua ai a nofo mau a nofo i inei, alu atu loa i Samoa faatau le fanua la i o i Moamoa, lelei lava le faafofoga mai a, fanua o le Ekalesia Katoliko. O i ina la sa nofo ai, sa fai lona fale i ina. O i ina foi, autafa i ina, e nofo ai le leoleo i suafa ia Iakopo. O lau atu laga ua, ua alu ai foi ma le tatou. O le tagata la lea o Iakopo le leoleo lea, sa ia faavaleaina le ula lea. Ioe. Na mafua, o matou fale o Iakopo, i ai foi lona ia toalua, lea sa ou faamatala muamua, masalo po ua galo, ae lelei le toe faamanatu. Na mafuta loa lea ma Faatu, a, ma ua ai ai lava ma le vale o Faatu ia, ia Iakopo, a, i lou tama o Jacob. La e faafofoga mai Jacob. O le mea la te fia ata ai, a sau le loomatua nei ua foi e le faigaluega, a oo loa la le aso penefiti, a, ia ae vili atu loa la, ou te fia ata pe a ma talanoa nei ma le tagata lea o Iakopo. Se i vili mai nei la le loomatua alii Fonse, e a, mai han, han, se i maua lau penefiti lafo atu ua iloa, se i maua lau penefiti. O alu atu la le loomatua i le isi aso faatau le taavale, a, ave loa le taavale faatau faafeiloai le tamaloa, a matua Jacob. E i ai ia, ia si ona faletua, a, ou te masani lelei foi i le faletua o le uso ia Iakopo. Ua faavalea faavalea Iakopo ia, ia, ia si matua lea, a, o le a le mea na oo i ai, sau loa i Niu Sila, ae tago loa Iakopo a, a, faatau ese le taavale, tagi atu loa i Niu Sila. O le mea la sa ou faamatala atu le mea na tupu, a, o le sau i Ausetalia. O le telefoni la foi a Iakopo na alu ma, ma si ona faletua foi faigaluega, a, ae text atu loa ma le tagata, a, fai mai le text le tagata, Han, ua valea lou ulu iā oe, ua leaga lou ulu a, fia vaai iā oe, tala lea a, faatu la lea ia Iakopo. Ae manatua, o la e galo ia Iakopo, o la ua sau si ona aiga ma lana telefoni i o i le fale faigaluega. Ia, Fekaliai loa la le toalua lea. Ia, kali mai le fili, ia wai loa, o le master foi ia ia le faletua o a. Ioe, faapena foi ia. A. O le tala la na text o faatu fai mai, ta loa le po lea na ta o i le faletalimalo, amata mai gā, loa loa le faletua, leai la, o le a la e moi lava le mea ia Kopo, pei la o le fai atu o lau tala. Sau loa lea, manava ma loa si faletua, sau loa fai atu ia Kopo. Manaia foi ia, a, ia o mea ou te iloa fai ma le fia lea o Liki, a. Mai, fai atu, ea, fai au, ia mese lea, vai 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 lea, a. Tago, o i ngā langa vili mai loa la ia Kopo ia lea, sau atoa i loa ma le pi, a. Lalau mai loa lea, ma lea, mai loa taavale, lea mafua ai faatau loa tamāloa le taavale, a. Faatau loa ia Kopo le taavale lea, faatau ese le taavale. Mafua loa i ina, na le toe amanaia e faatu le fale la i Omoamoa, e oo mai i le taimi lenei. Sau loa e alu faatau CD a Saia, matua Saia, e alu pue mai ia CD a nai tagata lolotu i Samoa, na sau lea o le tamaloa fa CD, ae tufa atu i tagata foi e faatau. O le mea la na faatu sa fai, a o faigaluega faatu ia i le ia Sulusulu Maivasa, a, na tuli mai foi Sulusulu Maivasa i o, leaga ua iloa e le faletua Sulusulu Maivasa, ue, o la e fia auala atu ia ia faatu ia ia Susi ma Sulusulu. Tulou lava Sulusulu Maivasa ua ou taua lou suafa. Leaga o le mea lena lea e tupu. Ua alu faapulu salalau ai loa, ae manatua foi la Saia, o le tamalii ia o si ona faletua. O le lelei ia Jennifer. O Jennifer foi e ona le leitio lea e i ai nei. Ua avea la le faatau CD, faatau CD, ia na alo lona matua faatau CD a Saia, ma mea ua amata ai loa na, na tau mamao le loo matua ia ai. Aua foi e leai se mea e ola lelei ai i nei, i nei Ausetalia. E, e, e le faigaluega, ae ola i penefiti mai. Maua loa e faatu Saia, o i la lea sa tu ai lua loa ma faatu si tama o Saia. Ma lepe ai loa ma le mafutaga ina maliu la na le faletua o a Saia. La la e oo ma le taimi ni, a tou vaai tala faatu, o le leitio a lea leitio a. Fea nei o i ai. E tupu la le mea lea na fai mai nei faatu, ua le o toe i ai tamaiti. Ua matua alofia e tamaiti le le fafine lea. Leaga foi ua tauvalea ai latou tamaliiaga. Leaga foi o le gutu puaa le fafine. Lea la ua tatou oo mai i le ituaiga mea la lea, a, o le gutu puaa, mafua mai 15 tausaga nofo i le isi toalua, suesue avanoa solo i tamaloloa. Ae lavelavea atu ai ma si nei tama ma'i ia. Lea la ua oo i le taimi ua, ua sau nei, ua pule faasoloatoa ia, tusa o le mea la ua i ai ua matuai pule faasoloatoa faatu ia Saia. A lea ua tatou vaai i ai ua faafia le faamataga mai e faatu ia si nei toeaina faavalevalea i luga o le a. Le ala lea tatou te iloa ai, matuai. E ala la la ona talanoa atu i le mea lea, ona o le upu lea na talanoa mai le tagata lea o Sioeli. A. Se i toe faausi mai Samoa lau silasila. E pei ua e, ua, ua, ua tau i ai le fesili foi lele ia oe Toleafoa i le isi taimi. Pe ua e tau ova loto maualalo ea? Ah. Ia, ae ui lea, ona o lou character lea. Ah. O la, o la se aafiaga mo oe Toleafoa o nei mataupu, aua e pei o lea e foliga mai. O lea la faatoa manino i lea foi maimoa ma faafofoga le atunuu, e fai e Ainuu le le saunoaga i luga o le, o le lua polokalame, ae loka mai ai oe e leoleo. Ae pei lava o lau tau matau atu i ai, e pei sa tatau ona o ia Ainuu. Ah, o le a se aafiaga o oe Toleafoa i lenei mataupu? Aua o le mea moni lava Toleafoa, ua ta masani, ua masani foi tagata e mafuta iā oe, o si au lava ataata lea. E te loto maualalo, e te soft, o si ou leo malū. Ae leai ma se isi o matou o vaai i totonu o Toleafoa, i le loto o Toleafoa. O le a se aafiaga mo oe? Mafua ona tou le vaai i totonu o loto o Toleafoa, leaga tou te vaivai. E le o se tamaloa lelei le tamaloa lea, i totonu o le loto o le matua loto leaga lava. Mea la na le gata outou tilotilo atu i le pau. Lea la faafefea outou fai mai i le loto maualalo o o Saia. Ae tou te le, a lea ua toe tali lava si mataipeli ia i lau fesili. Leaga o matou, matou te le o vaai atu, ioe, o le loto o le matua loto leaga le Laauli o le Malietoa. Loto leaga i faamasino loto leaga mai lava i le talaaga. O lea na fesili mai le alii o Sioeli, sa tatau ona loka atu Faatu, ae aua le loka oe. O ai na faia le tala? Lea. O ai na faia le tala ia Asiata? O oe lea. Fai e Faatu, toe fai e oe lea Saia. O le a lau tala na fai lalau i tama o Asiata? O le a lau mea na fai? La faafefea la ona le o atu leoleo? E valea leoleo la o atu e o atu ia Faatu. Faatu e gutu puaa i luga i luga o upega tafailagi, e le mafaufau. A o le loto o le tagata lea o Saia, na ona filemu mai, pei o le mamoe, ae pei o le leoga taufeai. Ua vaai ai i upu mataga ma upu leaga le lalau le Malo. Mea la na leaga tou te le o iloa, lea la e te fai mai Sioeli, leaga matou te le o vaavaai i loloto, a o au lea, e ati lau vaai i le loto o le tama lea. O le matua loto leaga. Ioe. O le matua loto leaga, O le tali la lea na tali atu ai le tagata lea o le, a, o le mea e pito sili ona fiatai fai mai, o lea la oe aumai le latou keisi. A, le tala lea ou te fia fai mai, o lea la oe aumai le latou keisi. Mo'i lelei pei o le tulaga na tala atu. Leaga e la e faapea tagata na alu atu lava le leoleo i totonu aumai au. Ia leaga na, na fai le faamasinoga, ia na, na, na fesili le faamasino, e le mafai ona tautala i Nuu ma Toleafoa seiloga e sau Asiata. Okay. Ia, lea la faatoa faamatala lea. Yes. Masalo tele o taimi sa ou faamatala ina ia malamalama le atunuu i le latou tapuaiga, a o lea la ua faamatala loa le tulaga sili na ogaoga, lea la lea na mai, e na fafau ai nei mea. Aua ou te iloa, sa le tatau lava ona aumai, sa le tatau lava le le pule o le vaalele, a po o le pule o le malae vaalele, po o ai lava lea na pule, aua o i lea, lea la faatoa malamalama le atunuu. Ese le leaga o le vaega lea. Masalo ana o palagi i fafo e le mafai ona tupu se mea faapea. E te saofai loa i totonu o le vaalele, e le mafai ona toe aumai oe i fafo. Ae vaai ai i le le alolofa o nei tagata, toe aumai lava au i fafo. Ae mai le order mai a tagata ia, a lea mai foi, ae fai mai foi tagata ia o le order mai o i Apia, leoleo mai Apia. A la ou te sau foi i Apia e tuuai o le taitai. A la ou te iloa, e leai se taitai. Aua o le taimi lena faatoa alu ese lava logo. O lea la le mafua ai loa e pei e tau tali atu lau fesili. Atonu e aoga le mea lea, ia aua ne i toe tupu. Aua o la ou te iloa, o le mamafa o le mea lea ou te igaiga ai, o i le sa, le vaega lea ou te le mafai po o ai e ona le, aua o le vaalele, o le vaalele a Fiti. Te le iloa la po o ai le pule i le po lea, o i lea ou te fesiligia pea, o le a le latou puipuiga o matou ia la ua felelei la o le vaalele. O lona uiga e foliga mai ua oo mai tagata e leai se Tulafono. O lea na ou fai atu, na amata atu lava i le tamaitai i le immigration. Pe tau masalomia. Ia. Le ala tonu lava lena lea te fia avatu ai. O au matua sao lelei outou matua tiga fela i lea i lea i lea tama'i sumu. Ae ala ona avatuga o o upu, o upu lea e talanoa mai ai. Mea muamua, lea faatoa tatou loiga ma tamaiti ua leva feoi i le vaalele ae le o malamalama. Po o le a ma le a lava lou saofai i totonu o le vaalele, ia malamalama le mea lea. Po o le a po o le a lava lou saofai i totonu o le malae i totonu o le vaalele, a oo loa ina o atu leoleo e aumai oe, e aumai lava oe i fafo. E le o se tu, e le o se mea tau faatulafonoga le mea lena. E i ai loa se stop notice i totonu o le Matagaluega aemaise le immigration, o le a le mea e fai? Taofi. E le taimi e te pasi atu ai e le o manatua a la e a ae toe vaai atu i luga o le system o le o la e sau le stop notice e tatau ona taofi oe. Leaga e tuga ma ogaoga au upu na fai. Matua tuga lua upu na fai ma lou toalua. Lea la e fai mai nei le alii lea o o a le alii lea o o si o si o Makaipeli. Le ta te foi vilivili i lona lona tausoga lea i Valuapo. A e Foliga mai o la e i ai a, a fai sa polokalame i o le kaloti o le a molia ia. Mea muamua, o lea e alo faatu i le faamatalaga o le mataupu lea. O lea e alo faatu i le mea lea. Matua alo toele. Faafofoga mai foi le Samoa i le mea lea sa faamatala atua, ona o tago le avatu atoa le aotelega. Talofa e. O leoleo mai i, matua alolofa ia te au. Atonu la e iloa uma e leoleo ia, matua le fetaui i le mea lea. Lona uiga, e i ai le tagata la i o, la e Pressure. La e faatonu mai leoleo nei. Ia fai atu, ia, o le a le mea? Faamatala uma lava moli. O le fai o le tala ai kaloki. O le mea lea. O le mea lea na moli ai ulua. Moli ai ai kaloki. Ina o lea na faamatala ai nuu. Io. Ia, ai kaloki. Ai nuu. O le, o le mea lea, no, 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 no. No, no. O le mea lea na moli ai leoleo ulua. Io, o lea lava lau afioga. Ai kaloki o le ai laumei. Ia ma DNA. Tolu mea. So what's wrong with ai kaloki? Na ou, le, ua ou faasalave i le saunoaga a Tolefua. A na ou manao lava e oo le faamasinoga. Se i sau la le alii lea, e faamatala i le faamasino, po o a kaloki ia ua mola. Wow. Se i ae ata ai nuu e, e makaga le mea le. Faamatala i le faamasino, po o le a le kaloki lea ua na molia ai au lea ua ou fai atu ua na ai, a, faamatala la. Leaga o le aikaloti, e leai se mea e leaga ai. Ia o le pine faamau lea o lau tala, lea ou te tei nei aua o lea faatoa ou iloa nei i le tei nei i le tala lea o le aikaloti. Ia, talofa e. O leoleo mai i, matua alolofa ia te au. Atonu la e iloa mai leoleo ia, matua le fetaui i le mea lea. Lona uiga, e i ai le tagata la E ala ona ou avatua le mea lea, au tou faafofoga mai i ai. Ua vaai pei ua vaai le loia ia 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 Makaipeni. No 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 no. O le a le mea lea le aikaloti? O le fesili, le a le mea na, na aka ai, aka faamaini ai ia, ia Faatu? Samoa, ou te faatulou atu lava. A, la fesili atu pe aisea le, a la ua aka. Vaai tou vaai le liliuga o le vaega o le mea. A, la la e fai pogisa le tagata lea o Makaipeni, ia le upu lea ua laga e manatua lelei, o upu ia na sau i gutu o le ulugalii lea, e le o ni upu lelei. A, ko faalogo le tala a foi a le fafine a gutu puaa lelei. Na ou manao lava e fai le case, na ou manao lava ina ia fai le case, se i sau lava Asiata i e faamatala le aitalo. Samoa, ou te le fia avatua i luga ma toe fia ta atu lea foi ia le, ia le mea lea. Leaga a tatou o la le saoga le upu, o tagata lea o Faatu ma lona toalua na taua upu ia, na toe ai a se i tulou lava a siaka ia lona kei. Upu na. Ioe. O upu na sa faama, mea na ou te le manao toe ta i luga o pe na e mataga. O ai e faia? Fai i le fine lea. Tou vaai la i ai i le mea na, mea na lea na mafua ai ona, ona le fiafia le faimalae. Ma laga faapea fai mai so o se mea faapena, e ao lava ona valaau atu i matou aiga, o loa la e faaulu se tagi e taofi ai. Lea la ua femitai ma talanoa mai ua le oo le case, laga foi ua le alu atu Asiata. Ae o le mea moni lava, ana taunuu Asiata i o ma fai mea, e lao ai i le iuga o le ulugalii lea. Leaga o la i ai, la i ai faamau, la i ai faamauga o le faamaoniga o la tala na fai. Lalau le DNA a le fai e siaka e fai le lana DNA, fai mai le, le mataifale, sau le, a, le aikaloti, o le a le aikaloti? A la tala ia na fai. La tala ia na fai. A o le mea lena sa fai e le fine lele. A, matua le mafaufau. Lea la ua fai mai fua, o le aikaloti ma tau faaleaga e fua o le aikaloti. Leai, o la tala na fai, Na toe ai lava e a, i lena, na ua e, ua e silafia. O le leaga lena se tulou a, ma le, le upu e sau le uta fafine a, le fie kaa. A, lea la tou faafofoga i ai, leaga e tuga i o upu na tau le fine. A na laku la asiata, ma ua matua penei o la e taofia la e loka i o Samoa le ulugalii lea. Lea la ua omai tua, leai se tuutuuga a faamasino palaai. A gala mai e tua lau tusa lau free mai o mai. Lea ua sau ai ma le le a sau mea nga langa mafua aka le fine lea. Wa lea fai atu ia maka i peni ala ua aka wa foi langa ke lo o ia na fai tala. A o ia ko una na fai tala lea lea mafua ai ona aafia ia le tamaliiaga o Siuso ia Asiata. Ia langa o le tala sa o alanga a ua liliu a fua whaaka le kaloti. Nga usa pongisa ai le alii lea o Makaipeni. Lona uiga a fai sau polokalame e tau le kaloti ia e a foi e molia foi ia. E le o le kaloti lena. E le o le upu lena sa faamamaga ai le ulugalii lea. Leai ma se upu faapena na lua faamamaga i ai. Na lua tausaoa a ia ia le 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 upu mataga. Na vai mamulu ma le gutu o le fine lele. Ia o le DNA ma le a ma le mataifale ma le ma le ma le aikaloti. Tau sao mai le a le mea na mafua ai lua tala na fai. A le faamalulu atu lava Samoa i vaega na. A tou silasila i ai le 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 lalauga o le a le agasala le mea sa fai e le ulugalii lea. Le alaga lea ou te fai atu ai ia te oe ia le alii lea o a Makaipeni, e te le vaai i le loto a o o foi o Saia. O le loto la e fai o Saia, o le matua magu taufeai. Leaga filemu mai a o le matuai magu taufeai. A ina ia malamalama lelei le tatou atunuu i le tulaga lena. O le isi vaega na ou fia faasoa atu ai, O vaai atu ananafi i o i le falefono o le tatou, na ua i luga o upega tafailagi. Le mea foi lea sa maliu ai si taulealea lea i Taumeasina, i le fale kalapu foi lea le IA a, le kalapu lena. Lea la ou te vaai atu pei e fai si faavesivesi o aiga. E ala ona avatu lau tala, o oe lea toeaina faa, lea sa mafua ona, a faapea e tupu se mea ia te au, ua maliu se isi ona o taita. A oo la ina feiloai i tulaga faamasinoga ma tulaga faapena, e tatau ona i ai se puipuiga a leoleo separate. Sa latou i o ma ae tou vaai atu i le toatele o leoleo, a la e, o la e tiga le aiga o la e maliu lo latou tagata. Ae o atu faatasi ma tagata o lea e aafia i le mataupu, o le a la se tatou tali i ia mea? O le ala tonu lava lena e tuualalo ai lau Matagaluega o Leoleo. O lea e tiga le aiga, o lea e tupu mai ia, ia vaega ia, o lea e matua lagona le, ona o le tuua ai o le Malo aemaise foi ia, tagata valeina o si atalii. Ma e le tatau, o i atunuu nei, e eseese foi faiga o Tulafono. E muamua aumai tagata o lea e aafia ai ma ave ma o talia latou ma le malae ma, a o mea i totonu o le fale faamasino, e tatau na puipui. A tou vaai i le tagata lea a le faausiga, o ia tonu lea lea e mafua ai. A lea e omai faatasi ma le aiga o le ua maliu. O ai la se a le tiga i le vaai atu i le tagata na faia le mea i se isi o le latou aiga, a o lea e tutu mai ma fai mai ina tala faavalevalea? O ai se isi a le tiga i lea mea? O lea la e faafetai au ia, o la e le i vaai leoleo i se isi mea matautia e tupu i i. Aua ana i ai lava tagata foi le faaafaafa o aiga ia, e la e tuu i le taga se mea foi na sau ai i i, vaai loa i ai fai. O le a la se tala a leoleo i le taimi lena? A o le a foi se tala a faamasino e fai i lena taimi? O le tuutuualalo atu lea i le Matagaluega a Leoleo, e tatau ona outou vaai le puipuia malu o le lautele o le atunuu. Sa tatau lava, afai ua omai fafo le aiga o le tama, tama lea ua faanonofo pea i o tagata o le aiga o le alii lea ua na tupu ai le maliu. Ae aumai muamua i fafo tagata, o le saogalemu lena ia ma le ola lelei o ta tagata. A o le mea lea e omai faatasi i fafo, o la e tiga tagata. Ua motu faafuasei le mafutaga ma se pele ma mamae. Ae vaai atu tagata na faia le mea. O ai la se isi ala, o ai tagata valea o le a tilotilo atu ai ma vaai atu ai, e, tusa la ua toe sau lava le tagata lea e toe faaumatea uma le aiga. Le ala lena o lea e tau avatu ai atu o lalo, e le o lelei lava le afi, perform mai a nai leoleo ia i mea ia. O le puipuiga o le saogalemu, ia o lea lava e taamilo le fili. A na sau i ai le isi tagata pei ona fai atu, a na isi tagata faaafaafa foi le mea, na na sau lava pigi loa. O le a la sa tou tali i lea mea? A, faatalofa atu ia Jos, a Joseph, malo. Talofa lava Jos, jo, a Joseph, ia faatalofa atu foi i le uso. A, Lilo le Valley mafuta mai, aemaise foi ia Faua Fataape, faatalofa atu foi ia Siaki Leota, ia malo Siaki, Faleaoga Kalolo, Faua Fataape, Togi, a, Lopito Fanua, malo lava, malo lava Valasi, Pulega, ia Nia Soalo, faatalofa atu, malo. A Panapa Hasui, ia, faatalofa atu lenei vaega o le taeao, ia toe faatalofa atu ia le uso, ia Tuiloma Seve Kiasi, a, talofa lava, malo lava si uso o lo o mafuta mai Amerika, a, malo lava. A Kalala Tagaloa, faatalofa atu, ia, toe faatalofa atu tatou ave loli lea mai Amerika, ia, tamaloa e lua loli tetele, a, ia, io e feluai i luga ma e tilotilo ki ai feoai i le auala, a, malo uso, ia, momoli atu le faamaoe Tuiloma Seve Kiasi Fesili, ia, malo. Ia, aemaise foi Nia Soalo, Logo Paina Tuala, faamalo, faafetai tele, a, ia, aemaise foi lou faatalofa atu i le susuga i le fomai. Faatalofa atu i lau susuga i le fomai ia Dr. Tali Apaui, ia, tasi lea foi tamalii o le, a, o lo o momoli le feau o le talalelei, a, taua mo tatou aemaise foi malie i lau faalogologo, ia, le feau taulogologo mai foi i le susuga ia Dr. Tali Apaui, ia, malo. Faafetai ia faagaganaina pea oe le Atua Fetalai, ina ia maua ni agaga se toatele, tele ua sauaina ona o le talalelei, a o la outou feau taulogologo, ia o le a faapena ona maua ai ni agaga, ia e sagatonu i le Atua ma Lona Malo. Vaa Poleta Kitiona, faatalofa atu, malo lava Vaa Poleta Kitiona, aemaise foi, ia, mafuta mai le tatou master lea, a lea la uma le tatou polokalame. Mao Tumua Toamata, malo sister, momoli atu alofaaga turisi mo oe i lenei vaega o le taeao. Malo lava, faafetai tele lava ia te oe le tuafafine mafuta mai. Lili o le Valley, faatalofa atu ia te oe Josh, ia malo. Aemaise foi faatalofa atu ia outou uma la i luga o le tatou upega tafailagi. Ia Samoa Ulugia, faatalofa atu Samoa Ulugia, ia Agapelu Esa Faatoafe, ia malo. Faafetai tele ia le mafuta mai, aemaise foi ia ia DJ Titiatia, malo. Talofa lava le uso, malo lava. Ia o le isi vaega foi lea a ou te manatu e tatau ona toe silasila i ai le tatou atunuu, o le olaga mo le tagata taufaavalea, a, ina ia aua ne i o tatou, a, manatua foi le mea lea sa, a, se i ou toe avatua le vaega foi lea sa fai e le HRPP, a, le latou suega tupe lea sa tele lava latou tupe na sue, ae le iloa po o fea e ave i ai. Ae tagi mai, a o i ai lava le tofa le matua ia Ale i le vaega lea, a, lea na matua faamanino mai lava e Ale mea na Ale, a, a o faatoa agai mai ai i le vaega lea. So tago atu e avatu ina ia faamanaia foi lenei vaega i le saunoaga a le tofa le matua. Ou te matua tetee ai. Ua iloa oe mo mo legal fees, te loa le matou sailiga tupe lea na fai nei 2.5 miliona, 2.5 million. Ua e vaai i ai i le faaaogaina o nei tupe a. Ia, o le tele o tupe e alu mo legal fees a. Ae mataulia o, e totogi uma e le Pati ia, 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 ia loia a la tagata nei e fai latou faamasinoga. Ae mataulia la matou nei e leai ni matou faamasinoga. A lea te fork out e pay le. Ia o lea foi la la fai nei le la mataupu lea la ave nei i le faamasinoga a, i le la court case lea i le faamalolo le tumau o laua mo le 2 tausaga. Ia, te iloa le tau o le QC lea e aumai i Niu Sila e fai le faamasinoga, e $50,000 Niu Sila, totogi uma e le Pati. Ia tasi lena mea, na mea la totogi ai fua e au pa, o le ala ia ma, ma foi ma, ma, ma Tuilaepa e fai laua fees, legal fees, se mea la totogi ai fua e le Pati. Ia la pei ua run lava foi lele faapena, ia, ma le tele lava o isi mau mataupu. A fai foi e faitioina au e nisi foi o tagata o la e lagolagoina Tuilaepa, ia that's my thoughts, you know, o lou au lava na ia manatu, e le aafia. O lea foi matou te mau matou loia, e i ai se auala e mafai ona apili. Ou te matua tetee. Ia lena a, o le vaega tonu lava lena lea na toe avatu ai, a, ona o le mea lea e tu, tulai mai i le tatou, a, le aulotoleaga ia, a, e o, o le mea lea ua i ai, si tamai mea e tulai mai Samoa, ua vagua lalaga mai luga, a, matua foi aua ne i galo ia outou, a, le taimi lea na i ai a le tofa le igoamatua, malamalama lelei, a gagana foi le tofa le igoamatua i mea sa tupu i le HRPP, e malamalama. A, ko vaai la le mea sa taaalo ai, 2.5 miliona lea sa fai ai suegatupe a le tatou, I mean le tatou, a, le HRPP, mo mea o legal fee faelele. E fai e Limogi ma Sailele le agasala ma taumafai e, ae omai atoa le ae faapologa ai le HRPP, mea na iloa i le valea o ni tagata, ae tiga na iloa e valea, ae o ia, ae omai latou e sulu ulu i latou aiga e totogi tupe lea. Ae ou te faafetai i le tofa le igoamatua ia Ale, a, ma le susuga foi ia Agasii, na o ese mai mai le vaega lea. Ae o le mea na pito sili ona ou fiatai, o le tele o tupe e avatu i tagata ia avatu i le faigamalo lea le HRPP, ae leai ma nisi, a, leai ma nisi seia aumai tupe ia e fesoasoani i latou aiga. O tupe uma ia, e alu uma i le legal fee, o fea le legal fee? O le taga a Sailele ma Limogi. Le ala foi lea tou te vaai ai i le taimi lenei, matua le alu ese lava Limogi ia ma le ie faitaga o Sailele. O lea a alu lava Sailele i le fale uila, e alu ai foi ma Limogi. Aisea? 100 ma ona tupu afe na gaoi e Limogi i le malae vaalele, faasao e ai, faasao e Sailele. O ai na loia? Loia ai le alii lea o ai? O Faualo Harry Schuster. Matou vaai i le mea tau o le conflict of interest lea matou aafia ai. Ae matua le popole i ai. A, ui lea, ui lea, a, ou te manatu ia o le tatou faasoa lena i lenei vaega o le taeao. Ona o lea foi ua lata le taimi ia agai atu foi i galuega ma tiute. Ae ou te toe faamanatu atu ia le tatou taeao, ia o le a leai se tatou polokalame. Ae ona o lea e i ai nai vaega e fia, tele le tatou faasoa ona o vaega foi le tulaga pei ona ou fai atu, ia tatou vaalele, a, a toe faalauaitele atu. O lea ua taoto nisi a tatou vaega i Niu Sila i le taimi lenei, ia ona o lea ua logo mai a ua toe taofiofi laitiiti. A o lea ua, a, te faamalulu atu ia outou ia na tatou, a, ae momoli atu le alofaaga nai ou o ia i luga o upega tafailagi, a, talofa lava Vaka, Vaka Sauga, Sauaga, ia, malo lava Vaka, a, se, ioe, Sauaga, ia malo, faafetai tele. Elena Patu, faafetai tele Elena Patu, aemaise foi Falevalu Natapu, ia, ia ou te iloa le tatou polokalame lena, a o outou ia i ata foi ia, ia, e tou te lalelei ai i luga, mai, lea o mafaufau, ia o le a o ata i luga i, avatu ata i luga i, ia o le a leai ni tou ata i lalo i ma, ma, ma le faaiuga, a, ae aumai ni tatou ata fua e tuu atu i luga i e faa-show atu ai lo tou lalelei tele i le tatou polokalame. Momoli atu lau faafetai tele ia te outou, nai uo ma nai paaga i tulaga e pei ona i ai la outou molimau mai i le tatou polokalame, faamagalo foi ia se auaunaga ua le tau tamalii. Mautumua, faafetai tele lava ia te oe le tuafafine Mautumua Tomata, faafetai foi mo lau foi pitolaau. E ese lava foi lava le faiga o le live a Mautumua Tomata. O le ala lea ou te fiafia tele i ai ona aua ne i faaseseina tatou i le talanoa mai a le a, ae o le tele o le sao lea e aumai, o la e molimoli mai ai i totonu le feau. A, tele, i le ala foi lea, ou te aka ma ou vaai i le, lea foi, pe a fai mai nei ia live a Mautumua Toomata, ona o la e li'oli'o mai i totonu lea, le tele o le feau lea e momoli mai. A, ia, pei la ona ou avatu ai foi le faamalo i lenei vaega o le taeao, ia, po o lenei foi aoauli ia outou i Niu Sila, ia faamanuia tele le Atua ia te oe Tufine, ia aemaise foi le uso ia Faaua Fataape, ia, a, Losi Papalii, manuia tele le afiafi Losi Papalii, a, ia, fa, o le isi vaega lea o outou la i Niu Sila, faamolemole, o fea tonu o Niu Sila e maua ai le, le mea lea e maua ai mo mo iga, mo mo tuitui, a, lea e faatau foi lele, fia maua lava se vaega i nā sii se ua avatua leaga la ua i ai le isi vaega na Niu Sila e fia omai ma aumai. A o lea la e fia maua fai mai o le iloa po o fea fale oloa e maua ai. A, a faapea la e te iloa se fale oloa e maua ai, na ona e faafesootai mai lava o faafesootai atu le fale oloa lena, o atu loa se vaega lea e piki e omai ma aumai faamolemole. A, a ia faamanuia tele le Atua i lenei vaega o le tatou vaiaso, tatou feiloai foi i se aso o lenei vaiaso. Ia faafetai tele le mafuta mai, e uo paaga. God bless you all. Love you very much. Ae faafetai foi mo le molimau mai le tatou polokalame. Share le tatou polokalame. I love you very much. Tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Iesu i lo'u nei tagata. Iesu la'u o tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Iesu i lo'u nei tagata. tagata. Yesu le tali pupuni o ugana o O oe o le lavea i na i lange i ola. Ka pena pena i samo mo le lumanai. Tagata ola pele ai se toe feaina i. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui faitala o na tagata. Alofa i le galue a le Atua. A futa whakasi sa tani mai ua whawhautua. E whakea lava ita o le whaaleanga. E ai se tau muimui whaitala o nā tagata. Alofa i le galue a le Atua. Mafuta whakasi sa tani mai ua whawhautua. Yesu le tali pupuni o ugana o O oe o le lavea i na i lange i ola. Ka pena pena i samo o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feaina i. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu galue. Sili ai loa ona whatau sau pola lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu galue. Sili ai loa ona whatau sau. Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa faatasi sa tali mai ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa faatasi sa tali mai ua faufautua. Iesu le tali pupuni o umanga o O oe o le lavea i mai i langi o ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le.